Bak meulasah, nyan na woe rumoh ju. Ha, na meulhèe uroe barô woe rumoh. Ka hana meuho jak lé lakoe ka deuk. Péng-péng hana lé ka abéh bloe-bloe bu, nyang ka woe rumoh. Ban woe rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh. Peugöt kupi dua neuk." Nyan ureueng inong teuingat keu mantong nyan. Geuseuôt lé peurumoh. "Iya, ipi, iya, iya." Poh gak ge poh bui. Nyan teuingat geuh. Tapi na meu-15 uroe lheueh nyan, ha, kheun lakoe, "Hai, yak tajak li putéh jak pajoh bakso, yak." "Yak teuh." Aneuk ka tuwoe keuh? Nyan barô boh budak ju, nyang bak itumbok nyang biru nyan beuteubai bacut boh. Nyan barô bak bakso beuranak jih. Bakso beuranak, bakso gajah, nyang inan ju meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok tameh. Toh na peugah tameh solar. Ureueng inong bagah tu. Tanyoe inong nyan, até leumoh nyoe. Nyang watèe rumoh beungèh keu aneuk, puta takheun bak aneuk, "Kajak pat pu keu dekat teuh ka mita ma keu laén, ka teubiet lam rumoh nyoe kajak lét ma keu." Ibeudôh aneuk ipasoe ijai jalang tah kacok peue nyang na beuhabéh ka peuteubiet. Udah siap iteubiet idong bak binéh jalan, meutabloe lah. Apa kau kejak, aneuk? Apa jak? Bunoe neuyue jak. Tuanku. Ha, kan? Rupanya kan, peue lé keuneuk peugah ka tuwoe ku. Ah, neueu tanyoe watèe lahé klik. Mai klik. Aduh, aduh. Yuk. Ubena gurèe-gurèe, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang tanpa geutanyoe sadari, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeugét lé Allah, otomatis hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe malam nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntèe hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, hana lé nikmat óh lheueh nyan, nyang keuh nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Manusia nyang paleng rugoe di akhé zameun, nyang rugoe nyang hana lé rugoe óh lheueh nyan, nyan keuh manusia lheueh geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe han item jeuet keu umat Nabi Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan bahasa Arab, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul." Patéh keu Allah peue nyang geuyue dan nyang geutham, patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham, nyan keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Teududoe, tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, nyan keuh nyan nikmat Islam. Dudoe barô meusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Maka takalon di sampéng-sampéng tanyoe nyang trok malam nyoe nyang na umu, nyang hana umu hana geujak lé. Alheuh nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Ha, maka geutanyoe malam nyoe ka hadir bak dayah nyoe. Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paleng treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paleng treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe eunteuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, watée geutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. Ka? Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaih. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin, beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah saban sabe hana pri-pri beuneuplé taufik dan hidayah, kesehatan kepada beliau. Mudah-mudahan beuseulamat dunia dan akhirat abi geutanyoe beserta keluarga. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru, gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na lam dayah nyoe nyang ka sudi neubantu abi geutanyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun, tulab tulabah atau talib talibah. Nyang leubeh umum bahasa jameun aneuk miet beuet. Jinoe kareuna ka na sikula lam dayah. Keuleubehan geutanyoe ureuëng dayah, sikula ka ék tapeulop lam dayah. Man tajaga sagai, dayah bék tarék lam sikula. Ha. Uroe nyoe dayah-dayah ka na sikula nyang SMP, SMA, meunyoe di Samalanga ka na fakultas, ya, ka na kuliah. Ya, neu hebat ureuëng dayah. Mudah-mudahan ukeue bék hanya sikula mantong lam dayah. Ukeue tausahakan kantô bupati beulang dayah. Ha, ureuëng dayah nanti tapeugah keu bupati. Nyan keuh barô jeuet taboh atô nteuk. Ha, ta-eu bupati hana beudôh suboh, taseumanoe ramé-ramé. Ha, kan? Bila peureulée nyoe tanyoe ureuëng dayah nteuk beujeuet keu Kapolsek, beujeuet keu Danramil, beujeuet keu teuntra-teuntra. Ha, beujeuet keu polisi, beu ureuëng dayah tameulakée bak Allah. Ya, ngak gét nanggroe geutanyoe. Juga, jadi kareuna uroe nyoe ka na sikula lam dayah, maka na bahasa baru bacut. Sebenarnya kon baru nyan, tapi ka treb kan? Tapi teutakheun santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe lagée gurée geutanyoe nyang bri kata-kata sambutan meunoe hana jak lé, nyan kon lé santriwan kheun, alumni. Ha, kamoe nyang hana jak lé nyoe alumni. Ha. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet bak dayah. Ya, nyang mantong-mantong beuet nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santrimi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para penuntut ilmu, talib talibah, santriwan dan santriwati, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, mek lé na deungoe nyoe? Aneuk miet bék karu. Aneuk miet bék karu nyak, beuseungab siat keuneuk purnoma keuh. Malam nyoe geutanyoe berada di penghujung tahun 2022. Malam nyoe habéh dakwah ban tawoe eunteuk ka kalender baru nyoe. Ha, nyoe malam nyoe ci neukalon biasa di penghujung tahun lôn tuan yo lôn cit nyoe. Ha, ngeri nyoe. Biasa setiap penggantian tahun, teuta-eu musibah nyang paleng rayeuk-rayeuk geupeugah lé Allah, geutanyoe lé di Indonesia terjadi di akhir tahun. Ha, kan? Ha, ci neukalon kan musibah rayeuk-rayeuk. Rhot kapai jameun teungoh ipo. Ha, rhot kapai, asai keu menjelang tahun baru. Lam kapai laôt tahun baru. Uroe jih pernah mupok kapai, rhot kapai di Gunong Salak. Kan Gunong Salak nyoe. Tanyoe na cit Gunong Salak jalan jak u Takengon kan? Ha, tapi Gunong Salak jih. Ha, mupok kapai peugah, mupok Gunong Salak. Lheueh ubena boh salak raya sampai ubé gunong hom. Ha, alheuh nyan banjir-banjir besar terjadi di menjelang tahun baru. Kamoe ka lheueh barosa. Ha, geupeugét banjir lé Allah Kuala Simpang, ie peunoh lam kota mandum. Mandum banjir, nyang hana banjir gampông lôn hana banjir, na dua boh gampông hana banjir. Laén mandum banjir kamoe daerah Tualang Cut. Sampai Kuala Simpang habéh itreun ie tinggai leuhop. Watée nyan sampai mubalek nan, Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Ka toe ngon Malaysia kamoe. Banjir. Malah saat nyoe, saat lôn tuan jak keunoe, na ureuëng ikirim SMS, i-WA bak lôn, "Teungku, na geumpa inan." Ureuëng dari Labuhan Haji. Lôn jaweueb, "Alhamdulillah, hana." Lôn tanyong, "Bak droeneuh na?" "Hana." "Man pat cit geumpa?" Ipeugah, "I Banda Aceh geumpa," ipeugah. I Banda Aceh geumpa. Aléh nyoe, léh wallahu a'lam. Aléh nyan ta-eu teuk tsunami terjadi juga menjelang taneuk preh thon baru. Nyoe tanyoe malam nyoe, nyoe musibah cit nyoe. Nyoe tanyoe teungoh musibah. Cuman takhém-khém sagai. Nyoe khém meukat éh lam ujeuen. Ha, ureuëng meukat éh lam ujeuen khém, éh habéh, péng hana. Ha. Peue musibah keu geutanyoe, ci neukalon. Walaupun musibah hana terjadi banjir, hana tutong, hana gempa dan sebagainya, kon angén, tapi musibah untuk geutanyoe dengan bertambahnya tahun baru, artinya geutanyoe meutamah umu. Meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah, Teungku? Hai, kon sithon meutamah, siuroe meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah? Karena siuroe meunyoe meutamah umu wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang seucara sengaja, hana takada, geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka, geustempel lé malaikat, khuam geustempel. Saboh watée. Man meunyoe siuroe meutamah umu, siuroe hana taseumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Saboh seumayang tatinggai. 80 ribée thon payah talangue nuraka, mi. Hai talangue apui nuraka. Ci neubayang meunyoe siuroe tinggai seumayang, limong boh watée 80 ribée thon lam nuraka. Meunyoe siuroe meutamah umu mantong ka limong boh tinggai seumayang. Meunyoe 10 uroe tinggai meutamah umu 50 boh watée tinggai seumayang, meunyoe hana taseumayang. 10 uroe 50, sibuleuen 150 boh watée meunyoe sibuleuen hana taseumayang. Meunyoe sithon hana taseumayang, ho tajak, meutriteb nan tanyoe bak pintoe nuraka, hana teubiet lé peugah kém éh dalam. Droeneuh nyan tapeugah neukhém, meugoe ka geuklik adek. Ci Teungku bayangkan. Siuroe meutamah umu limong boh watée mantong. Meunyoe seumpat sithon meutamah umu teuh, sithon wajéb puasa lom dalam thon nyan. Puasa nyang ka u likot dum tinggai. Gara-gara sithon meutamah umu wajéb jakeuet, karena jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Meunyoe meunan ka tinggai nyan lom. Galom meutamah laén-laén lom umu nyang geubi lé Allah, umu-umu geutanyoe ho taba. Udeb tanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Allah Taala peue nyang geubi keu geutanyoe na nyang gratis? Na? Hana, hana gratis. Beuneuteupeu hana gratis. Sang-sang meunyoe geukheun lé teungku-teungku, nyoe mandum geubi lé Allah keu gratis. Hana, pakon? Allah geubri aneuk keu geutanyoe, ék na gratis aneuk nyan? Hana, pakon aneuk nyan geutanyong lé Allah singoh ho kaba aneuk nyan. Geutanyong, geubri peurumoh keu geutanyoe Teungku, hana gratis, walaupun kadang-kadang cara tamita gratis. Iteumeung cit lé awak nyan iseumanoe bak kulah na habéh sabon cap sampan sibak. Tapi hana gratis cit, kadang yue sie kaméng lé awak nyan. Tapi dudoe peukawen jeulamé haba walaupun agak murah bacut malam nyan karena ka musibah takira. Ya kan? Ba meusiteungoh mayam atau meu-150 ribèe ju malam nyan meukawen ka hana gratis cit. Meunyoe meunan Allah Taala geubri peurumoh keu geutanyoe, nyan peurumoh nyan pih geutanyong lé Allah, ho kaba peurumoh. Allah geubri umu keu geutanyoe, umu nyan geutanyong lé Allah, ho kaba umu nyan. Allah geubri harta keu geutanyoe, harta nyan geutanyong ho kaba. Allah geubri ileumèe keu geutanyoe, ileumèe nyan geutanyong ho kaba, ho kapakèk ileumèe. Meunyoe meunan peue nyang geubri lé Allah nyan na nyang gratis? Hana, mandum akan geuhisab lé Allah. Nyoe hai mi meutuwah bajèe nyang tasôk, ija krông nyang tapakèk, jilbab nyang neusôk, geutanyong lé Allah, pané jilbab nyan, pané péng jilbab nyan. Nya, habéh trok bak nyan geutanyong. Meunyoe meunan udép nyoe hana nyang gratis. Meunyoe meunan meutamah umu Teungku musibah. Nyan musibah keu geutanyoe. Maka ci neukalon malam nyoe malam pergantian tahun baru. Luar biasa ureueng nyang na lam gampông tanyoe nyoe di Pucot Seutui, Lhok Seutui dah. Ha? Lhok. Ha, geutanyoe malam nyoe luar biasa. Teuta-eu watèe thon baru, teuta-eu thon baru, leubeh antusias kaphé ngon geutanyoe. Leubeh antusias kaphé bak preh thon baru jih ngon geutanyoe preh thon baru droe teuh. Sebenarnya tanyoe na thon baru cit, peue ta thon baru geutanyoe? Muharram. Habéh nyoe tanyoe baru thon baru. Ha, habéh nyoe Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram jih thon baru tanyoe. Tapi ci neueu kaphé, nyoe kaphé malam nyoe, Teungku, kaphé malam nyoe. Nyan kaphé-kaphé Teungku jiduek bak binéh panté ramé-ramé. Atau duek bak lapangan ramé-ramé. Nyoe malam nyoe. Ya, peugöt dangdut macam-macam, duek ramé-ramé, peuduek jeuem beuraya saboh, mata ateueh jeuem nyang siat teuk, siat teuk mata ateueh jeuem mandum, nyang preh poh 00. Ha, preh meusapat jarom jeuem bak poh 12. Nyan na meu-10 minét teuk keuneuk meusapat jarom jeuem, nyan kira ramé-ramé. Satu bila peureulèe mubalek kira. Meusti 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, u likot ju kira. Ha, ci kira droeneuh tiga u likot. Ha, watèe karab meusapat jarom jeuem beuôt teuh nyan kan lagèe geuneuk tarek nyawöng geude. Oh, oh, oh. Ha. Ban meusapat jarom jeuem, seunang that kaphé limpap nyan. Nyang na beudé, cok beudé timbak, grung, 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 simalam beungoh timbak. Nyang hana beudé, malam nyan teut meureucon. Tum, tum, tam, tum. Ya, kan? Nyang hana meureucon, yup trompet. Na poh 12 tadi. Pop, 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 yup trompet. Oh, hana trompet, panggang eungkôt-eungkôt malam nyan. Nyang hana teupeue peugöt malam nyan, toh geuntot-geuntot. Ha, seulamat. Meunan meusapat jarom jeuem, ya, meunyoe basa awak nyoe peue Happy New Year, ikheun aneuk teupeue nan. Ha, nyan seunang that até kaphé nyan gara-gara meutuka thon ba. Keu geutanyoe ureueng Islam kon meunan geuyue lé Allah. Maka cit takalon bak kitab-kitab majmuk. Nan tu'oh kitab majmuk. Hai bak Yasin majmuk, ya kan? Kita eu bak Yasin nyang kena doa awal tahun. Na doa akhir tahun. Jadi keupeue doa awai tahun dan akhir tahun geututôp deungon doa nyang geutalakée bak Allah. Ha, doa tanyoe paleng ubit malam nyoe, paleng kureueng doa tanyoe. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Wahai ya Allah, ya muhawwilal ahwal, ya yang menguasai segala hal, ya neupaleng ya Allah hal kamoe, keadaan kamoe ila ahsanil ahwal, kepada seugét-gét hal. Dan meulakée bak Allah, nyoe siat teuk tawoe ka itamong 2023, lam 2023 nyoe beugét nyoe. Nyang golom jak beuet, beuka beuet, nyang hana seumayang ka jeuet peuphon malam nyoe. Ha, menyambut tahun baru ka jeuet seumayang. Ha, nyang lakoe-lakoe brôk akai, teuwoe untuk ka jeuet beugét akai. Tahun baru akai beugöt. Ya, bèk dalam rangka menyambut tahun baru ka istri baru lom, gabuek lom ngon peurumoh. Kai lé? Tapi tema malam nyoe kon nyan kan? Malam nyoe tanyoe tajak keunoe bak teumpat nyoe, ci deungoe lé. Tanyoe di Aceh han puas, han meurasa tapeugöt khauri maulud meunyoe hana dakwah, ya kan? Saban lagèe bu tapeugöt na kuah hana sira. Jadi ureueng Aceh meunyoe lheueh maulud hana dakwah meuhi lagèe lagu si Beureugek kheun. Tabeue. Meuhi tabeue meunan kan? Maka tapeugöt dakwah. Peue ta lé dakwah nyan? Ha? Hana peue dakwah. Dakwah nyan geuyue lé Allah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe nyoe geupeugah lam Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Meunyoe meunan tanyoe nyoe, "Wal takum minkum," beunalah gata kheun Allah Taala, satu ummatun yad'una ilal khair. Gata umat nyang geubangkét lé Allah. Geutanyoe nyoe maksud jih. Keu geutanyoe nyoe, nyoe tanyoe umat nyang geubangkét lé Allah. Peue ta tugaih geutanyoe? Ya'muruna bil ma'ruf, perintah ureueng kepada kebaikan, wa yanhauna 'anil munkar, cegah keu mungkar. Meunyoe meunan mandum tanyoe geuyue, nyan keuh nyan dakwah. Dakwah menyeru kepada kebaikan dan menegah kemungkaran. Meunyoe meunan dakwah, tukang dakwah di Aceh, kan? Teubayang ureueng Aceh, tukang dakwah di Aceh padum droe ureueng sagai. Teungku Yusri Putéh, nyan tukang dakwah. Sang-sang nyang Yusri Putéh geuyue dakwah, nyang itam hana payah dakwah. Teungku Mulyadi geuyue dakwah Tuhan, Teungku Syukur geuyue dakwah Tuhan. Sang-sang nyan sagai nyang geuyue dakwah. Padahai peurintah dakwah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe singoh di uroe akhirat geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Óh lheueh geupeuriksa tanyoe. Di akhirat nyan na padum-padum boh pos tu. Payah talapor lé bak pos nyan, saboh-saboh pos meuploh-ploh ribèe thon payah tadong meulapor lé. Lewat pos nyoe baru jak bak pos nyoe lapor. Saban lagèe darurat militer jameun teutajak keunan u mata raya keunan. Na teuingat na? Hai, hana deungoe sang nyang lam sala nyoe. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watèe neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh eumpung giduek aneuk nyang hana maté. Ka. Jameun kan, watèe darurat militer, tabeudôh tajak u mata raya keunan. Ban tatamong bak lorong teungku rata ipeuduek pos teuntra, na teuingat na? Teuntra, pos teuntra. Umpe jak peuriksa, ipeuriksa, tapiôh bak pos nyoe, inoe ipeuriksa, ipeuriksa inoe, ipeuriksa idéh, ka ya? Ya kan? Nyang hana teumeung peuriksa, meunyoe hana tajak peuriksa, hana tajak meulapor, sampai ikop. Nyoe dayah-dayah nyoe ka pernah ikop jameun kan? Na teuingat na? Peue na teuingat awak plueng ipai? Awak plueng na tu balè ipai. Ha, watèe ikop geurubang-geurubung plueng kan? Ha, meunyoe meunan jameun payah meulapor bak pos, pos nyoe meulapor, pos jih meulapor. Tanyoe beurangkat u akhirat, na pos teungku. Peue ta pos tanyoe? Nyang peurtama pos Islam. Geupeuriksa teuntang keislaman tanyoe, peue makna Islam. Itanyoe kadang trok bak makna Islam, uroe nyoe mantong makna Islam, I Isya, S subuh, L luhur, luhur. A asar, M magrib. Nyan makna, pane nyan Islam droeneuh. Nyan ka rukon seumayang nyan. Nyan ka seumayang nyan limong boh watèe. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam itu menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Geupeuriksa teuntang Islam tanyoe. Teubiet bak pos Islam, tamong pos saboh teuk pos iman. Na keuimanan tanyoe. Teubiet bak pos iman, na pos seumayang. Geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang geupeuriksa nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue geupeuriksa cit mi seumayang that? Nyoe nyang ka seumayang nyoe geupeuriksa. Nyang keujeuet na ureueng kheun ka meunoe kheun. Ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntèe that tamong syeuruga kan? Na ureueng kheun kan? Nyang ka seumayang peue ka teuntèe that tamong, ureueng nyang ka seumayang hana teuntèe tamong syeuruga. Tapi nyang hana seumayang cit ka teuntèe tamong nuraka hai limpap. Nya, hana patéh. Nyang ka seumayang galom teuntèe tamong syeuruga. Tapi meunyoe hana seumayang, tamong nuraka. Pakon? Allah geutanyong bak ureuëng lam nuraka. "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka, geutanyong lé Allah. Oh, lheueh geupulop lam nuraka, geutanyong lé Tuhan, "Pakon tamong nuraka?" Ijaweueb lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli." I kamoe hana seumayang, ya Allah. Nyan, hana seumayang lam nuraka rupanya. Ah, nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, nyang seumayang, seumayang, ka pasti that tamong syeuruga. I kah hana seumayang, cit ka pasti lam nuraka. Kèe hom. Ha, udah payah tajaweueb meunan ka. Meunyoe meunan geupareksa seumayang. Teubiet pos seumayang, pareksa puasa. Teubiet pos puasa, geupareksa pos jakeuet, nyang hana boh jakeuet tu. Ya, teubiet bak pos jakeuet, geupareksa haji tu. Ya. Nyoe teuk na pos nyang ureuëng Islam lewat saboh pos tu. Ha, teuk na ureuëng nyang hana tamong pos nyan. Meusi lagée pos haji. Nyang haji ureuëng gasien hana tamong keunan. Sebab ureuëng gasien hana geupareksa haji. Ha, ban geutanyong bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci?" Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci, malaikat, u Tanoh Mirah hantom kujak." Ha, hana péng, kuah malaikat, u tanoh hano na kujak. Nyan, rupanya ureuëng gasien lewat tu. Ya, bak pos haji meulingkeue saboh. Ya, inan laba ureuëng gasien. Ka? Teubiet bak pos haji tu, na pos bak terakhir keuneuk tamong nuraka, na pos amar ma'ruf nahi ya, tu, nyang mandum geupareksa. Na kayue ureuëng bak buet gét. Na ka tham ureuëng bak buet brok. Nya, meunyoe meunan kon mudah that tanyoe Teungku tamong syeuruga nyan. Ya, susah. Maka dakwah itu dua macam. Nabi geutanyoe geudakwah dua macam. Yang pertama, dakwah Nabi bil hal. Utami dakwah Nabi bil hal. Uta hal nyan. Hal nyan tingkah laku, akhlak Nabi Teungku, nyan keuh dakwah yang pertama. Yang kedua baru dakwah bil maqal. Dakwah bil maqal nyoe dakwah lagée nyoe, peugah ngon babah. Rupanya Nabi dakwah, Nabi pertama dakwah bil hal, nyoe keuh dakwah yang luar biasa. Nyoe dakwah bil maqal lagée dakwah lôn malam nyoe barangkasoe jeuet. Nyoe aneuk miet bak dayah nyoe puih jeuet, i mandum jeuet, nyang puta nyang lôn keumeung peugah ka lheueh hafai lé awaknyan. Ya kan? Tapi yang payah dakwah bil hal. Kiban dakwah bil hal nyan? Akhlak. Nabi Muhammad tanyong lé ureuëng bak peurumoh geuh, Aisyah. Kiban Nabi Muhammad nyan? Geujaweueb lé Aisyah, Nabi Muhammad adalah Quran yang berjalan. Artinya, peue nyang na lam Quran, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyan puta nyang meutuléh lam Quran, nyang lagée nyan udeb Nabi. Maka Nabi Quran yang berjalan. Ini. Tanyong lé tanyoe bak peurumoh tanyoe, tanyong lé gob, "Kiban lakoe droeneuh, peue Quran berjalan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Pane Quran berjalan, lakoe lôn tukang priek Quran." Bék an geuneuk peubuet lam Quran, meu-Quran hanjeuet geubaca. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi. Maka Nabi Muhammad ci neukalon. Lahé Nabi di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Jahiliyah super sulet, mandum meusulet. Tapi di teungoh-teungoh ureuëng sulet, Nabi Muhammad jiteubiet geular Al-Amin. Puta Al-Amin? Ha? Al-Amin artinya orang yang paling amin, jujur. Nyang keujeuet amin lhée boh lam Quran. Padum boh amin lam Quran? Lhée. Amin yang pertama amanah. Itulah Nabi Muhammad ureuëng yang paling amanah. Amin yang kedua makna aman. Amin yang kedua aman lam Quran. Nabi Ibrahim watée ka lheueh neupeugét Ka'bah, neudong bak sagoe Ka'bah, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah. Puta doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugét nanggroe nyoe baladan. "Rabbij'al hadza baladan." Nanggroe nyoe, ya Allah, amina. Nanggroe nyang aman. Ya, amina, aman. Ya, keujeuet nanggroe Meukah, nanggroe aman jih. Ya, pakon geutueng doa lé Allah, doa Nabi Ibrahim. Amin, aman, aman makna jih. Saboh bunoe amin, puta? Amanah. Ha, Nabi Muhammad Al-Amin amanah. Yang kedua, amin, aman. Nabi Ibrahim lheueh geumeudoa nyan, geutamah doa beu teuk. Ya, ci neudeungoe doa Nabi Ibrahim aneh. Oh, "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng nanggroe nyoe minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Meukah, rezeki keu ureuëng lam nanggroe Meukah buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab na boh hana bak. Boh apel na di Arab, bak apel hana. Boh timon Taiwan na di Arab, bak timon hana. Boh pisang na di Arab, bak pisang hana. Dumpeue boh na di Arab. Ya, meunan. Boh labu ie di Arab, ubé-bé drom cét raya, Teungku. Tapi hana bak. Breueh na di Arab, nyang hana bak padé hana di Arab. Ya, ni. Pakon Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Itanyoe di Aceh, aléh soe mubuet ilakée bak, ka hana ilakée boh. Maka bak tanyoe di Aceh le bak hana boh, geurundong pageue hana boh. Hana bak jato na boh. Hana bak trieng na boh. Bak jaloh na boh. Hana bak pinus na boh. Hana bak lawét nyoe puta lôi kheun nyang geuthat jai bak kayée uroe nyoe hana boh. Teutajak u Banda Aceh lam Seulawah nyang bak mandum-mandum. Hana boh, boh. Payah taba boh droe teuh tajak. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Droeneuh hana habéh deungoe. Itanyoe talakée bak, hana talakée boh. Adak meutalakée lagée Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi bak, neubi boh, boh." Ya tiang-tiang listrik muboh. Ka. Ka, padum boh ka amin? Dua boh. Yang pertama amin, ulang bak thot. Amin amanah. Yang kedua amin aman. Saboh teuk na amin lam Quran. Toh amin. Nya, nyang sering tabaca watée baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Ha, neu cara seuôt nyan bak aneuk miet tanyoe. Jadi, a panyang, min panyang. Amin. Nyan, peue makna amin nyan? Terima olehmu, ya Allah. Beuneutueng, ya Allah. Nyan doa nyan. Meunyoe meunan teuh na ureuëng meudoa, meunan seuôt amin. Teuh geubaca doa lé ureuëng, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Teuh seuôt, "Amin." Ha, meunan. Bék ladôm na ureuëng seuôt, "Amin. Amin. Amin." Ha. Nyang meunyoe amin, aman iplueng. Ha, nyang gurée Teungku Ibum, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala." Geuseuôt likot, "Amin." Aman, ya Allah. Ikeue peugah bala, likot peugah aman. Geu-eu malaikat nyang beutôi teuh awaknyan dua. Padahai sabe-sabe ka takheun, tapi watée tapraktek ka salah, ya kan? Ha, lagée kamoe beuet kan? Tanyoe beuet kan, ka le kan? Teutabeuet laén, teutapeubuet laén. Ci meunoe contoh, ya, neueu teutabeuet laén, teutapraktek laén. Watée taphai fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nyan na saban makna? Ha? Fa'ala, fa'ala, fa'ala yang pertama, fa'ala. Ha, puta teukeudi huwa. Fa'ala, puta teukeudi huma. Ya, huma nyan tasniah. Tasniah nyan dua, ka dua droe ureuëng. Meunyoe fa'ala meunoe mufrad, sidroe. Entée fa'ala panyang bacut, dua. Meunyoe fa'alu, sika hum. Ya, ka jamak nya kan? Ya, neukalon. Ternyata neu bék ôk panyang tabaca ka ho laén iplueng. Nyan watée tabaca fa'ala, fa'ala. Tapi watée peulop lam doa, na praktek katanya? Hana lé. Di ureuëng baca doa pih hana lé panyang-panyang, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana lé, hana pakai lé. Jamak-jamak mufrad hana teutupat lé kan. Ya kan? Rabbana, padahai teutuléh ra, ba, nun teudong. Rabbana teudong. Oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe, fid dunya, dalam dunya, ha, hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina teudong. Ha, neupeujeuôh kamoe, ya Allah. Nyan ka jamak-jamak. Tapi watée baca doa, na ureuëng hana pakai lé teuh. Rabbana zalamna anfusana, Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ha, di ureuëng baca hana lé panyang-panyang, di ureuëng seuôt pih hana lé. Amin, seuôt. Amin. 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 Engkam sambung that awak baca ngon awak seuôt amin, ha? Ha, nyan lé hôi dong, cit nyang bak gurée keulai. Ha, ilôn peugah mantong. Ha, kutakot brat kupeugah teulukée deh. Nyan, rupanya ka hana lé. Nyan maka le lah. Awak meuseulaweuet uroe nyoe le nunggu meuseulaweuet. Nah, bak dakwah lôn kalon le ureuëng meuseulaweuet meunoe. Bak ikot-ikot irama ka salah. Bak ikot irama. Ha, bak peukeunong ramé. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu ala Muhammad. Geutak panyang mat. Nyang lé padum hareukat mat nyan. Padahai meunyoe bak nyan ka cocok, nyang ghunnah deungung. Ha, sallallahu ala Muhammad. Tak boleh beuputôh. Tapi na ureuëng nyoe, sallallahu ala Muhammad. Geutak panyang mat. Nyang leubeh kurang meutamah ukeue, sallallahu alaihi wasallam. Alai kheun. Nyang beugok-gok nyan. Alai. Padahai meutuléh alaihi. Hi nyan dhamir di waw likot. Ya kan? Nya, nya, nya kan? Bèk meuhi bangai that lôn, tanah ku jak beuet. Ka teuôt ju. Oh, hi, hi dhamir, hi gisau likot. Alaihi, di atasnya, nya Muhammad. Ya, tapi watèe ibaca lé ureuëng, hana ipakèk hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alaihi kheun. Hana hi. Nyan hék tameuseulaweuet, hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang keu seulaweuet nyan. Meuseulaweuet na, tapi hana hi. Salah seulaweuet. Hana meuho puwoe. Meunyoe roh meukeun alai, alai. Nyoe roh alaiya, cit ka ateueh lôn lom. Rahmat sejahtera di ateueh Muhammad, alaiya, meunyoe atasku ka roh nyang lom. Salah-salah murtad, ka meuseulaweuet nyan. Nyan, neukalon, gara-gara hana muphom. Contoh nyang laén, nyoe PR keu gurèe-gurèe, enteuk pokok jih lheueh abéh lôn beurangkat, meupaké droeneuh, droeneuh. Ka? Ci neukalon ureuëng kheun meunoe lom. Tala'al badru alaina. Keunan, kiban ikôt, kan? Irama. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Wajaba syukru alaina mada lillahi da. Ya kan, eh? Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Wada iko. Min saniyatil wada. Wajaba syukru alaina mada lillahi da. Ya, lillahi da, geupiyôh. Ha, padahai makna nyan da'a. Meunyoe da'a, peue ata bahasa Arab? Da'a yad'u, da'iyun. Peue makna da'a? Meudoa, seru. Da'a, tala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Enteuk dudoe wajaba syukru alaina, wajéb di ateueh kami. Mada'a, seulama meudoa, lillahi, keu Allah, lillahi da, da'i, bagi ureuëng nyang meudoa. Tapi na ureuëng geupiôh, mada'a lillahi da, da geupiôh. Sedangkan watée taeu makna da, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Peue makna da? Tinggalkan. Da ma yuribuka, kheun Nabi. Tinggalkan apa yang meragukan, ila ma la yuribuka, kepada barang yang tidak meragu. Meunyoe meunan, teugeubôh makna tala'al badru. Bék lé nam phom nyoe. Bék lé mi oi, droeneuh hana muphom, neuseungap ilée nyoe teungoh peugah keu awak dayah bacut. Bék meuhi bangai that lôn dang na. Meunyoe meunan mada'a lillahi da, seulama meudoa keu Allah bagi orang yang geutinggalkan. Ya, ibaca ikoh da. Ha, padahai lillahi da'i, ya kan? Seulama meudoa bagi Allah orang yang berdoa. Ka, peue bak thot? Bék kong-kong batée. Bék kong-kong batée. Ha. Ju neuk, ju. Ha. Ju hana peue, insya Allah. Ju neuk, ha. Teungoh teugiak cok limak keu. Kami. Hai nan deungoe lé. Kuta lôn peugah tu. Puwoe bak thot dakwah, keunan? Dakwah, cerita dakwah. Nabi Muhammad geudakwah di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin. Arti Al-Amin ureuëng paleng jujur. Ya, Nabi lam kawan ureuëng sulet iteubiet geular Al-Amin. Itanyoe na cit Al, Teungku, nyang payah tateumeung Al nyan. Uroe nyoe hana sikula nyang ipeuteubiet geular Al. Itanyoe na ituléh geular uroe nyoe meusi SAG. Peue SAG? Sarjana Alam Gaib. Ha? Ukot. Sarjana Agama. Uroe nyoe ban ka rayeuk lom tajak sikula iteubiet lom geular MA meunyoe rak nan jurusan. Peue MA nyan? Master Master Agama atau SE, Sarjana Ekono, SH, peue nyan? Oh, kon susah udép. Ha, sarjana hukum, nyang iteubiet gelar uroe nyoe teuh sikula, teuh fakultas, nyang iteubiet gelar Al-Amin. Nah, hana kan? Ha, tapi tanyoe mandum na, geutanyoe ureueng Islam na al nyan, tapi pajan tarumpok kon bak sikula. Pajan barô tarumpok al nyan, watèe maté. Peue al? Almarhum. Watèe ka maté nyan almarhum Teungku Pulan, almarhumah. Ya, nyan barô tarumpok. Nabi geutanyoe iteubiet gelar Al-Amin, ureueng paleng jujur. Nyan watèe ikheun keu Nabi Al-Amin Teungku, kon hasil meeting, kon hasil sebuah rapat. Hana duek mupakat mandum, sidroe ureueng mupakat mandum, peue takheun keu Muhammad Al-Amin. Hana, Teungku. Hana. Saban lagèe tanyoe di Aceh, ha. Meusti di Aceh nyoe tajak di Lhok Seutui nyoe tapajoh kuah masam keueung. Masam keueung nyan keuneuk iboh boh limeng kan? Masam keueung. Tabeudôh tajak u Aceh Selatan. Hideh di Aceh Selatan pih na kuah masam keueung. Pakri geuteupeue lé ureueng jameun masam keueung lagèe nyan masakan. Beuboh boh limeng. Peue na pernah ureueng Lhok Seutui geujak u Aceh Selatan jak tanyong cara masam keueung, kuah masam keueung, tagun masam keueung lagèe nyoe? Na pernah jameun? Hana. Ban tagisa keudeh u Aceh Teumieng daerah lôn, masam keueung pih lagèe nyan. Itagun kuah pliek inoe, kuah pliek di Meulaboh, kuah pliek di Banda Aceh, kuah pliek di Aceh Selatan. Enteuk itagun nyoe saban. Na pernah mupakat jameun? Hana. Na pernah meeting jameun nyoe cara tagun gulèe pliek di Aceh harus beulagèe nyoe mandum? Na? Hana. Tapi enteuk geupeubuet saban kan? Nya meunan. Rupanya kon hasil musyawarah tagun gulèe pliek nyan. Meunyoe meunan Teungku, Nabi Muhammad iteubiet gelar Al-Amin juga kon hasil musyawarah. Ikalon Nabi jujur sabe Nabi. Ureueng laén sulet, Nabi hantom pernah jujur Teungku. Maka ikheun teuk Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin. Rupanya hantom pernah duek rapat untuk boh Al-Amin bak Nabi. Tapi pernah iduek rapat untuk ipeutreun nan Al-Amin bak Nabi. Nya, nyang na Teungku. Bak saboh uroe kan? Nan deungoe lé mantong. Ha. Bak saboh uroe duek rapat na Abu Lahab lam kawan. Ha, watèe teungoh-teungoh rapat kheun Abu Lahab, "Hai, keu Muhammad bak uroe nyoe tabalek nan jeuet." Geusoe lé ureueng, "Peue tabalek? Bèk lé takheun Al-Amin keu Muhammad." Tanyong lé ureueng laén, "Meunyoe bèk takheun Al-Amin, peue cit takheun keu si Muhammad?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Tabalek Al-Kazib." Muhammad itu pendusta. Al-Kazib artinya geubeudôh ureueng geuék ateueh meja Teungku, meunyoe basa geutanyoe lam rapat. Geudong geutunyok jaroe ureueng, geukheun lé ureueng lam kawan nyan, "Hai! Lôn hana seutuju meunyoe nyan kajak kheun keu Muhammad Al-Kazib. Muhammad nyan sulet. Ilôn uroe malam kulum si Muhammad nyan hantom kuteumeung jih sulet. Hantom sulet Muhammad. Ilôn mulai mugreb sampoe suboh kujak lom Muhammad. Keuneuk kalon pat sulet Muhammad. Hantom sulet jih. Kiban cara takheun Al-Kazib keu jih?" Man geusoe lé ureueng nyan, "Meunyoe Al-Kazib keu soe cit takheun teuma?" Geusoe lé ureueng laén, "Keu kah aju paih that." Keu ureueng kheun. Geusoe lé ureueng kheun, "Ka meuramah kèe uroe nyoe. Keuneuk kheun keu Muhammad ka meuwoe keudroe woe ku." Nyan ban Nabi geutanyoe, rupanya itu dakwah Nabi yang pertama. Meunyoe meunan tugaih Nabi dakwah Teungku lam kalangan masyarakat. Meunyoe meunan tanyoe mandum malam nyoe geuyue dakwah. Nyang keu nyan nyang hana tem tanyoe. Itanyoe sang-sang cit teungku dakwah sagai tukang dakwah. Droeneuh ureueng inong neudakwah. Hai Teungku, ilôn hanjeuet kupidato Teungku. Hana payah pidato. Pakriban cit kudakwah Teungku? Hai, i rumoh neudakwah. Keu soe kudakwah Teungku? Keu aneuk neuh. Kiban cara kudakwah keu aneuk? Nya, nyang keu nyan payah tameurunoe. Dakwah keu aneuk nyang peurtama, teuh tapeugah haba ngon aneuk beugöt, tapeurunoe aneuk miet, iwoe aneuk miet sikula, pluek ilop lam rumoh. Takheun bak aneuk miet, "Nyak, salah tamong nyak, salah tamong. Hoi, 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 teubiet, teubiet, teubiet." Itanyong lé aneuk miet, "Peue mak salah tamong lam rumoh?" "Hai, meunyoe keuneuk tamong laweue leumo ipat likot. Geureupoh iték blah radeh. Nyoe rumoh manusia neuk." "Pakon lé mak, hana kheun saleuem gob." "Ci kheun saleuem lé, teubiet lé kheun saleuem." Idong aneuk miet luwa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan baru tamong nyak, piôh. Nyan tamong dalam aneuk meutuwah. Nyan meunan, teugom bak jaroe, com bak jaroe mak. Com bak jaroe mak. Ha. Lheueh com bak jaroe mak, com bak mieng lom. Ha, kan? Baru tamong nyak. Nyan meunan. Jadi ukeue aneuk miet, teukeudi woe teungku sabe, "Assalamualaikum." Nyang keu itanyoe i rumoh ngon i dayah han nyambong dakwah. I teungku teuh geuseumeubeuet geupeugah bak aneuk miet, "Ya, teuwoe bi salamulaikum, teuh meurumpok ureueng chik com jaroe, mumat jaroe kheun salamulaikum." Gét teungku, bak rumoh sikula geupeurunoe lé guru agama, teuwoe beuna salamulaikum ya. Gét, ibeudôh aneuk miet iwoe rumoh, bah iwoe rumoh mai teungoh geuseumeurah lam rumoh. Na kama manoe bruh, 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 bruh teungoh geuseumeurah. Ites lé aneuk miet ata bak dayah geuyue teungku. "Salamulaikum!" "Salamulaikum!" Geubeudôh mai geucok ija andok, geupalét laju bak badan, geuplueng laju luwa, geubuka pintoe. Siap geubuka pintoe, geudong, geukalon, meusaboh nyan. Aneuk geuikeue idong. Geutanyong bak aneuk, "Soe kheun salamulaikum, ayo?" "Lôn, Mak." Agak awak rayeuk that gitu. Gop-gop susah, pakai jamé. Jak lét ma keu jak lét. Nyan. Nyoe roh tamah nyan lom, kayak lét ma keu. Sedangkan ma jih, gét nyan. Maka payah geuplueng nyang ikeue ilée lé aneuk likot. Han nyambong. Maka tugas seorang ibu. Nak nan deungoe lé? Tugas seorang ibu mendidik. Tugas seorang guru mengajar. Tho brat. Tho brat tugas. Leubeh brat tugas mendidik. Guru rumoh sikula mengajar. Tugas ma di rumoh, nyang keujeuet aneuk miet bak dayah, teutajok bak dayah, teungku di dayah kon hanya mengajar tapi mendidik. Nyang keuh hék that ureueng bak dayah ngon sikula. Idroeneuh rumoh sikula neupeurintah aneuk miet meusti pelajaran agama. "Anak-anak, jangan tinggalkan sembahyang ya." Ya, peurunoe guru. "Ya, Bu." Na tom pernah neuyue jih seumayang. Nah, guru rumoh sikula na geuyue aneuk miet seumayang? Hana, paléng geupeugah sagai, "Jangan tinggalkan sembahyang, meninggalkan sembahyang adalah dosa besar anak-anak." Ibeudôh aneuk miet poh 12 iwoe, pajan seumayang leuhô mainan? Hana seumayang. Tapi bak dayah siap lheueh tapeurunoe malam. Aneuk, bèk tinggai seumayang, aneuk meutuwah pulan, pulan, pulan. Tapi sigohlom suboh ka tabeudôh jak peugoe. Tajak thok-thok pintoe ka beudôh-beudôh. Hék, tathok-thok pintoe. Meunyoe nyan na nyang teuteue dayah pilék lagak-lagak, pintoe ka beu reuloh. Tiep beungoh tapéh pintoe nyan. Gurudung, gurudung. Nyang awak nyan pih nyang lam dayah nyoe macam-macam model. Na ureueng teungku geupeugah Tuhan watèe ka malém geubeuet ka saleh gobnyan ka keuramat nyan barô gadôh-gadôh. Lagèe Abu Ibrahim Waila almarhum, Allahumma ighfir lahu. Watèe ka saleh gobnyan, rupanya gadôh-gadôh Abu Ibrahim Waila. Na nyang teuié inoe lé ureueng. Ibeudôh ijak aju ho laén kok jak oh. Meuti ka meurumpok Abu deh. Nyan watèe malém ka saleh keuramat. Ha, watèe ka saleh gobnyan barô keuramat, gadôh-gadôh. Aneuk tanyoe bak dayah teungku na nyang gohlom ibeuet ka keuramat, gadôh-gadôh. Kita pereksa tu balèe meusigoe hantom deuh jih. Gadôh, asai ka ék beuet ka gadôh. Hék, tak seutôt jih, watèe na khanduri ka trok jih. Sabab si kaméng sabé na jih. Ha, awai keuramat jih ngon malém. Gadôh-gadôh. Nyang suboh, sabé-sabé gadôh. Teutom-tom pintoe geurubung-geurubung, buam tatulak pintoe. Syah, mata ilang kama ka sok. Uma gadôh na nyoe, rupanya rajin lai group. Na nyang ladôm syah peuntah ilang kama ka gadôh. Hoka, ya na, hoka tapike ka iteubiet ya teumaya. Rupanya yub teumpat éh keudeh. Agam meupinah keudeh yub teumpat éh. Gadôh, itu kan éh gadôh ju. Ha, na nyang sigoe teuta-eu kan sahab, kaso-kaso ka meugulong. Ha, ka meugulong kaso, tapike, oh, ka habéh ka iteubiet. Rupanya lam kaso nyan jih na. Ya, maka tugaih guru hék, hék that. Ya kan? Nyoe ilèe dalam buka. Ha, neuk jok inoe aneuk bak teungku, bak abi keunoe kan. Aci neukalon tajok aneuk bak abi, padum péng beuet sibuleuen padum. Nyoe cerita meusi hana sikula ilèe. Bèk hana sikula, meusi nyang beuet rumoh beuet, bèk lé nyoe na sikula inoe. Nah, nyang hana sikula, padum sibuleuen? 10 ribèe. 30. Ah, ci neueu meunyoe 30 ribèe, nyoe 30 ribèe aneuk miet bak dayah nyoe. Meunyoe nyang na lam gampông cit 10 ribèe nyoe. Meusi 10 ribèe sibuleuen. Aci tagali beuh, nyoe ci neukalon. Tapeugah perhitungan. Meunyoe 10 ribèe sibuleuen, simalam 1.000 ongkoh seumeubeuet. Meusi tapeugah ongkoh, nyan ongkoh. Teuma jih kon ongkoh nyan. Ya kan? Meusi ongkoh 1.000 simalam, 10 malam 10 ribèe, berarti sibuleuen 30 malam. Ikah nyang jok 30 ribèe, kon 1.000 ongkoh seumeubeuet simalam. Nyan 30 ribèe, 1.000 simalam ongkoh seumeubeuet. Jameun dubnoe canggih, 1.000 ongkoh. Ongkoh seumeubeuet simalam 1.000. Cicin teumikée mi 1.000, meusi neujok 1.000 simalam keu guru. Ha meujak kamoe puta kamoe neuk bloe. Aqua nyoe hai bilé 2.000. Maka aqua hanjeuet tajép. Nyoe la seugar nyoe 6.000 yum saboh. Nyoe meunan la seugar han tateumeung jép. Ngon 1000 simalam. Galom kupi espresso. Galom sanger 8-8 ribèe 10 saboh, empat pat. Ya kan? Meunyoe meunan ongkoh seumeubeuet tanyoe malam uroe nyoe Teungku, tajok aneuk 1000 rupiah, meunyoe 30 ribèe sibuleuen, nyan 30 ribèe pulang nyan 5 ribèe 10. Meunyoe meunan ka hana trok meu-1000 simalam ongkoh seumeubeuet. Ci neubayangkan nyoe. Nyan ladôm trok bak buleuen jok péng ka abi 10 ribèe atau 20 ribèe, meusti sibuleuen 30 ribèe, jok 30 ribèe. Peugah bak abi, "Abi meudoa siat singoh lôn beulagèe Abu Manan blang Jiron." 30 ribèe beulagèe Abu Manan. Alah, meuka Abu Nawas hanjeuet. 30 ribèe sibuleuen beumalem aneuk. Beusaléh aneuk. Meunan lagèe Teungku lam kawan nyan, Allah sayang that keu jih nyan, mai keuriet that sabab. Nyang keujeuet teuh tajak bak dayah, ya, teuh neujak saweue aneuk bak dayah, teuh neuba makanan, bèk keu aneuk mantong, nyang meunan beumuphom, beugöt akai nyoe. Teuh geujak geuba beuleubeh, geuba keu pimpinan BO. Ha, nyang na leubeh, meusti na keu guru aneuk neuh, nyang guru seumeubeuet aneuk tanyong soe guru kah nyan pulan. Teuh neuba breueh, bèk neuba, meusti neuba lhèe arè, neuba lhèe arè teungoh. Nyang peugah nyang siteungoh arè ka jok keu gurèe keu aneuk meutuwah. Nyang neujok péng keu aneuk nyang pat péng keu kah 300 aneuk meutuwah. Nyoe 50 ka jok keu gurèe keu. Aci meunan. Ha. Nyang meunyoe sangkira lagèe nyan muphom ku mangkok mangat atau mubeut. Sangkira lagèe nyan muphom. Tapi bak payah that nyang muphom lagèe nyan. Nyang keuina hèt. Nah, meunan. Alèh nyan teuh iéh saboh bilék, tatanyong bak aneuk, "Ikah saboh bilék padum droe nyan?" "Ilôn saboh bilék peuet ku, limong ku." Nyang pat boh rambot aneuk meutuwah bagi-bagi keu ngon. Ha, nyoe pat teuh neuba eungkot droe inan panen bak neuheun, teuh neuba udeueng. Nyoe udeueng nyan, ha, nyang ka pajoh keudroe keu nyoe, nyoe jok keu ngon aneuk meutuwah. Itanyoe kan, na sifeuet meunoe teuh jok keu aneuk keunoe kaca, keunoe kaca. Nampak, nyoe ka som beugadôh. Geuyue som beugadôh. Lam dayah beugadôh geuyue som. Droe hai timang pajoh, gok-gok nyang pajoh dudoe. Akai. Pane malém model-model nyan. Kriet mai, oh mai, ya Allah, Teungku. Ngon Abu Jahai, adék abang dua ke. Peugah lom bak aneuk nyoe beugöt-göt, bèk ka jok-jok keu ngon keu. Ka pajoh keu droe keu mantong. Ka som beugadôh keu som. Sampai dua droe hai dimang lé, lé hoi som. Dudoe bai woe meudui cok kasô-kasô, bai plah kasô lam kasô rupanya culok. Ka brok nyoe pakai lé. Ha, bèk meunan. Ha, itu nyang beugöt akai. Beusayang keu ureueng. Ha, meunan meunyoe sayang keu ureueng beuet, hana meucéh aneuk droe, ta aneuk-aneuk gob beusayang. Nyan, meunyoe teuh tasayang keu aneuk gob, Allah Taala geusayang keu aneuk geuta. Nan deungoe? Nah, nyoe dakwah ke pura-pura Melayu. Lam dayah yue dakwah droe. Inoe ku ka lheueh peugah bak abi droe nyan, "Bèk abi, bèk. Han jeuet keu Nabi, han jeuet payah neujak, bèk abi. Oi, lôn gèt i luwa, i luwa dayah. Dakwah, woe teuh éh malam woe dayah nyan jeuet lôn. Nyoe yue dakwah lam dayah hana kuteupeu peugah abi. Nah, susah ku lôn. Nyoe malam nyoe ka lagèe taba sira u laôt nyoe." Ya kan? Ha, meunyoe i luwa dayah mangat jih tapeungeut-peungeut bacut. Ha, meusti tapeugah aju nyoe na hadis saboh geupeugah nyoe hadis teuntang mulod ijma' wazin adilan anis bima arifatin raki wazin uzmatan fal wasfukat kamula. Ipatéh, awak dayah ipatéh. Kahek ibuet pandai patéh. Igeulawang ngon patéh baik go ting geulawang. Ya kan? Bukai lé, nan deungoe, puwoe bak cerita. Meunyoe meunan dakwah Nabi yang pertama bil hal. Jadi tugaih seorang ibu, tugaih teungku beda ngon tugaih guru nyang na bak sikula. Guru sikula mengajar, tapi tugaih teungku, tugaih ibu, tugaih ureueng chik adalah mendidik. Maka ci neukalon, aneuk miet nyang diajar tanpa dididik, akhirnya kurang ajar. Neupatéh meuhat. Ci neukalon aneuk miet bak sikula, nyoe kon lôn peubrok sikula. Meunyoe na guru sikula lam kawan, kok paih nyoe, ci neudeungoe pak eu, neudeungoe bu eu nyoe ata lôn peugah nyoe. Hai, aneuk miet teujak sikula SMA meusi, SMA. Ijak dari glah sa, glah dua, kok hék geupeurunoe lé guru. Meunan uroe nyoe pluk tamat sikula, langsong pungo. That jai aneuk miet sikula, meunan tamat sikula pungo. Neupatéh meuhat. Pat tanda pungo. Nyang lheueh patéh ka hana teupat droeneuh. Nyang han ék neubi barang bukti droeneuh idrop di polisi. Ah, ci neukalon lôn peugah nyoe pungo aneuk miet sikula uroe nyoe, meunan tamat sikula, uroe nyoe habéh sikula. Asai ka tamat sikula, ci neukalon uroe nyoe di Aceh, nyoe di Aceh. Bloe cèt semprot. Bloe cèt semprot, semprot. Jih, habéh bak jilbab, habéh bak dada, ijo, kuneng, mirah. Nyang agam beudôh ék Honda ka meucèt-cèt, balap Honda woe. Nyoe pungo, eh. Kamoe beuet na lagèe nyan. Awak dayah meusi singoh pre na woe cèt droe tanyoe. Hana, kamoe malam jak cok sampôh cèt-cèt nyang ka lheueh meutuléh beureukan sampôh lom. Adak meudeh meunyoe jih waras. Teuh sikula ka tamat ka manyang. Meunan tamat sikula, nyoe bajèe-bajèe mandum cok rhah beugleh, beuputéh beugleh. Meunyoe bajèe putéh bèk na èk lalat, boh èk ka kaporit. Alèh nyan cok buku-buku peusapat, cok tah-tah mandum peusapat. Ho taba, kareuna droe teuh hanjeuet tapakèk, tameuseudeu. Ha, dak meudeh jok keu adék keulas. Oh, hana tajok keu rumoh sikula nyoe, tapeusapat mandum tajok bak rumoh sikula laén. Jok keu aneuk yatim, na ureueng gasien lam kawan. Keudeh tajok. Nyoe seudeukah kamoe dari rumoh sikula SMA, kamoe keutua OSIS, nyoe pat seudeukah kamoe pak keu rumoh sikula nyoe, ho nyang neujok, neujok. Neujok keu aneuk yatim, neujok keu ureueng-ureueng gasien. Oh, ma jikhém rumoh sikula laén dum. Ya, meunan. Oh, hana tuho jok, jak jok keunoe u dayah. Jok keunoe u dayah, nyang inong tajok keu ureueng inong, nyang ata ureueng agam jok keu ureueng agam, tah-tah kadang na adék dan sebagainya. Nyan nyang mantap, nyan waras teuh tamat sikula. Tapi teunyata uroe nyoe teuh tamat sikula beudôh cok cèt sumprot-sumprot droe mandum. Hana meutaturi lé ka lagèe kon manusia ka. Balap Honda, maka pungo tamat sikula. Nyan, pakon lagèe nyan? Karena diajar tanpa dididik. Nan tu'oh lé, nyoe sangkam cawoe, ha. Aci deungoe, nyoe cara mendidik, neukalon beuh nyoe meunyoe diajar tanpa dididik. Meusti aneuk miet nyoe ta-ajar. Ci deungoe lé, nyoe ta-ajar. Geukheun lé guru rumoh sikula, "Nak, ci keunoe kalon, nyoe garéh teupat, meunyoe na titék i ateueh i." Ini mengajar. Itu oleh aneuk miet ci kheun i, i. Nyoe garéh meunoe gaki lhèe krek u ateueh w, w. Nyoe meunyoe garéh teupat, aki u ateueh sikrek, u yup sikrek, keuh, keuh. Meunyoe garéh teupat, pruet raya ukeue beuh, beuh. Itu diajar, tapi tidak, meunyoe tidak dididik, iwoe u rumoh, ikalon teuk mai. Bai kalon ma jih pruet sikureueng buleuen ka. Itunyok ju bak ayah, "Ayah, ayah, beuh!" Geukheun lé yah, "Keupeue ka hai keu mak keu beuh sabe?" Geupeugah lé guru, "Asai garéh teupat pruet raya ukeue beuh." Itu diajar karena tidak, maka kurang ajar. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak soe cerita, Nabi tanyoe dakwah Nabi pertama bil hal, yang kedua bil ma, baru peugah, "Ka, meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak, ya, ka puwoe lom bacut. Nyoe jak bak dakwah. Peue tujuan teuh neujak keunoe?" Hai dakwah cit ka lheueh tapeugah bunoe, neujak deungoe dakwah, tapi peue bak dakwah nyoe nyang neuneuk deungoe droeneuh, peue nyang peureulèe? Malam nyoe neujak keunoe peubuet nyan, hana si awak dayah, awak dayah cit ka hinoe. Ha, neujak tueng ileumèe. Ya, nyang beutôi. Malam nyoe tajak tajak tueng ileumèe. Lôn peugah cara ilèe, cara tueng ileumèe. Manusia nyoe na tipe bahasa nyoe. Na sifeuet. Manusia nyoe na lhèe macam cara tueng ileumèe. Lhèe macam sifeuet manusia cara tueng ileumèe. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe na lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Aci neueu toh tanyoe malam nyoe. Tanoh, nyoe tanoh. Sigoe itôh ujeuen. Jitôh ujeuen malam nyoe mugreb suboh ipiôh. Óh lheueh jipiôh suboh ipiôh laju bèk itôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen teungku, rupanya watèe takueh tanoh, lam tanoh mantong na ie, ya kan? Na bak kayèe sithon hana itôh ujeuen udép. Bak u teungku sithon hana ujeuen udép bak u. Pakon udép? Karena lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan sigoe itôh ujeuen, sithon ikeubah lé tanoh. Nyoe tipe manusia peurtama. Na ureueng model lagèe tanoh, sigoe tadakwah keu gobnyan, sigoe tapeugah sithon tinggai geuh. Ha, na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe, nyan tajak thon ukeue nyoe tapeugah cerita thot tinggai geuh. Geukheun ka lheueh peugah thon nyang ka lheueh. Ya, berarti gobnyan rayeuk tipe. Meunyoe istilah ureueng bloe HP, aneuk muda meu-HP nyoe rayeuk RAM ikot. Ha, rayeuk penyimpanan. Ka, nyoe tipe manusia pertama lagèe tanoh. Nyang keudua manusia nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan. Hana musti keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho. Meunyoe meunan na manusia malam nyoe lagèe nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, 2 uroe tinggai geuh lheueh nyan ka tuwoe geuh mandum. Ha, berarti gobnyan lagèe model gapeuh. Nyang leubeh bahaya manusia lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Nyoe keuh nyang lagu keunan nyang viral lawét nyoe bak HP. Na tom deungoe rai keuh? Ha, ilôn su hana paih, dak meudeh lôn keumeung tarek sit. Tapi meunyoe lôn tarek, bit-bit payah ikat bak punggong moto, ha, itarek lé. Ka? Aci neudeungoe lagu ikeu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ié bulut hana. Rupanya na tamsi tarah ôn keuladi. Ôn keuladi jitôh ujeuen mulai mugreb. Tuboh ipiôh. 5 menit ipiôh teungku, tajak jeungeuk bak ôn leubu, meusaboh tijoh hana tinggai ié, keu nyan. Ha, na ureueng malam nyoe model nyan. Meukuboh-kuboh ya bah tadakwah teubiet rinso habéh lé pintoe pageue teubiet meusikrek dan tinggai keu. Ha. Maka nyoe cara lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe. Watèe ka lheueh tatueng ileumèe, manusia nyoe bak lhèe macam cit idong lom. Ya, maka udép tanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Ci neudeungoe soe-soe manusia nyoe lam donya lhèe macam hana leubeh. Nyang peurtama manusia nyoe nyang carông, nyang le teuingat geulam ibadat, geuboh nan saleh. Maka manusia nyoe na nyang geuboh nan saleh. Nyang keudua manusia nyoe salah. Saleh ngon salah. Nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Ci taeu tanyoe malam nyoe nyang teuh tanyoe. Ureueng saleh, ureueng nyang tuoh pakèk watèe. Ureueng nyang carông mempergunakan watèe, ureueng nyan saleh. Kiban cara mempergunakan watèe? Hai. Allah Taala geubi watèe keu geutanyoe dalam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe 12 jeuem, malam 12 jeuem. Nyan beurangkatôh jeuem jeuet. Tabloe jeuem 70 ribèe lewat poh 12 poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 juga poh. Na beda 70 ribèe ngon 70 juta? Hana beda yum, watèe ka sadum kan? Sadum. 12 jeuem sagai, habéh lewat poh 12 ka poh 1. Cuman bak ijak nyang ladôm, ijak jeuem nyang beda. Ladôm ata ureueng kaya ngon ata ureueng gasien leubeh tajam ata ureueng gasien ijak. Ha, ureueng kaya ci kalon, jeuem-jeuem ureueng kaya inoe hat poh 11 kureueng 10. Taeu ata ureueng gasien inoe hat ka poh 5 beungoh. Tatanyong peue jeuet poh 5 beungoh, tamaté beuklam hana bateri. Ha, rupanya bak ijak, tapi ukuran jeuem sadum, siuroe simalam 24 jeuem. Ureueng saleh, 24 geubagi lhèe. Padum? 24 bagi lhèe padum? Lapan. Ureueng saleh 8 jeuem udép geuh. Hai, 8 jeuem geuistirahat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem geuiba-, ya, udép ureueng saleh. Rupanya 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Bak watèe istirahat nyan geuteumeung tuléh kitab-kitab keu geutanyoe. 8 jeuem geuiba-, itanyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Ba takuem. Aci neueu ibadat tanyoe, nyoe na si ibadat awak dayah beda. Ata ibadat nyoe kan beda-beda kan? Na beda ibadat? Beda. Meusin meunoe contoh beda lôn peugah. Zikir, zikir ureueng saleh-saleh, afdalu zikri fa'lam. Seafdal-afdal zikir beutateupeue lé gata, fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan seafdal-afdal zikir. Keu soe nyan? Keu soe? Keu ureueng-ureueng saleh. Keu ureueng-ureueng nyang ka tingkat tinggi gobnyan nyan zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi keu ureueng beuet kon nyan zikir. Itanyoe ureueng-ureueng beuet nyoe, aneuk miet beuet nyoe puta zikir nyang afdal nan teupeue. Aci neueu beda-beda zikir. Zikir ureueng beuet, fa'ala yaf'ilu fa'lan, fahuwa fa'ilun, wa dzaka maf'ulun, kana yakinu kanut. Teududoe kali bak kanut itu. Ya kan? Pakon fa'ala yaf'ilu keu zikir ureueng beuet. Meunyoe lalée awaknyan ngon la ilaha illallah, imubuet lheueh mugreb suboh ipiôh la ilaha illallah, meusapeue hanjeuet. Ka hanjeuet ibaca ki, ya, iji nyan rupanya zikir ureuëng beuet-beuet kana yakinu kanon. Ma jih di rumoh zikir mak jih lam blang. Mak tanyoe di rumoh lam blang zikir nyang geuseumula padé. Geuseumula, geuseumula, jak itanyong lé gob, "Hai cupo, jeumot that neuseumula lagoe." "Alah, hai Teungku meutuah kiban han kuseumula. Teungku aneuk miet bak dayah sabe-sabe, ya pai kana yakinu kanon, asoe kanon hana." Nyoe lôn pula nyoe ngat na breueh lôn jak intat keudeh keu awaknyan. Ya, meunyoe meunan seumula mak geutanyoe di rumoh, nyan bak Allah Taala jeuet keu zikir geukirém breueh u dayah. Mak aneuk miet geuseumula, ayah geutanyoe geuceumangkoi. Bum lé geucangkoi, bam lé geulambong cak, bum, bum lé. Tatanyong keupeue neuceumangkoi, ngat gét padé. Keupeue padé, ngat na breueh. Keupeue breueh, kumeuk kirém u dayah. Ya, zikir. Meunyoe meunan macam-macam zikir. Meunyoe meunan ibadat geutanyoe juga meunan geupeugah lé Allah Taala. Macam ibadat. Nyang beuet, beuet laju. Nyang hana beuet, mita péng beujeumot, bantu ureuëng. Ya, ibadat cit. Meunyoe meunan tapuwoe bak that cerita hai mi meutuah. Ureuëng saleh nyan hai mi, 8 jeuem geuibadat. Itanyoe siuroe simalam seumayang limong boh watée. Standar seumayang tanyoe, nyoe standar seumayang 30 menit. Open, 6 menit. 6 menit taseumayang saboh watée, 6 menit, 6 menit. Meunyoe limong boh watée siuroe simalam, berarti 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan 30 menit sagai keu Tuhan. Sedangkan geuyue ibadat 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu tu, 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watée. Ho taba watée. Ternyata nyang 7 jeuem siteungoh geuyue ibadat ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, sama dengan 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na istirahat ureuëng 8 jeuem? Hana lé mi eu. Di gampông lôn hai mi meutuah, moto meu-u, watée musém meu-u. Lheueh mugreb itot lam blang. Ipudeb lampu teungku jibang suboh, hana ipiôh imeu-u lam blang. Meunyoe meunan hana istirahat supir moto meu-u, ka lalée ngon hareukat mandum. Nyang habéh gura uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Ikeumukoh malam-malam hai mi eu suboh ipiôh. Ngon tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula malam-malam. Tatanyong peue jeuet seumula malam-malam, pakèk senter bak ulèe. Peue jeuet seumula malam-malam, han teungeut ubah. Nyan, neukalon. Na keudè nyang ituléh siang malam, ya kan? Na keudè siang malam kan? Atau bahasa Aceh uroe malam ituléh. Berarti ureuëng nyan hana mupat lé uroe, hana mupat lé lam keudè sabe-sabe. Geumeukat sabe-sabe, jak beuet hana lé, seumayang jamaah hana lé, jak bak gob sakét hana lé, jak bak ureuëng meulinggai hana lé, geuhnyan lam keudè sabe-sabe. Pajan barô jak teuma, meulinggai gobnyan jak gob. Meunyoe meunan cit neukalon ka lalée ngon watée, nyan keuh maka han tatu'oh pakèk watée. Maka Allah Taala, watée nyang ka geubi, Allah geumeusumpah ngon, ha, ni geubi watée lé Allah geumeusumpah ngon watée. Artinya hana gratis dalam udeb tanyoe. Tah Allah meusumpah ngon watée. Wal laili, demi waktu malam. Wadduha, demi waktu duha, Allah geumeusumpah. Malam geumeusumpah, beungoh geumeusumpah Allah. Tapi yang umumnya Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, demi detik Allah bersumpah. Wal asri, demi detik. Innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan, ya, ni. Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Meunyoe meunan na nyang laba lam udeb. Meunyoe óh nan takheun ayat teungku meusidroe hana ureuëng nyang laba dalam udeb nyoe. Allah geumeusumpah, wal asri, demi masa, innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan rugoe. Meuteumong péng uroe nyoe 2 miliar, Allah kheun rugoe. Itanyoe tapeugah laba. Illal ladzina, baru kheun sambung Tuhan. Ya, illa ubé ôk sagai teungku nyang ipeuteubiet lé illa. Meunyoe bahasa tanyoe beuet istisna, ya. Hanya, bèk keulawa-keulawa batèe peue. Watèe han. Bèk karu, bèk karu, bèk karu. Ateueh nyoe ni, pui khong-khong batèe. Ka. Allah geumeusumpah deungon watèe. Ya. Illa, bacut sagai nyang hana rugoe. Illal ladzina amanu, ureuëng meuiman. Wa amilus salihah, dan ureuëng nyang beuramal saleh. Ya, ureuëng saleh nyang hana rugoe. Maka manusia pertama geuboh nan saleh. Jadi di ureuëng saleh nyan teungku, ci neukalon ureuëng saleh. Na geupeuhabéh watèe ngon hareukat. Na geupeuhabéh watèe ngon istirahat. Hai, peubuet ureuëng saleh. Abu Panton jameun almarhum, Allahummaghfir lahu. Abu Karimuddin nyan pat almarhum, Allahummaghfir lahu. Ka. Ci taeu Abu Kuta Krueng, Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Ya kan? Ha, aci neukalon Abu Paya Pasi, peue buet ureuëng nyan? Ha? Buet ureuëng saleh rupanya seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Iganyan siat geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh meunyoe na geupiôh siat geuéh. Itanyoe siat-at taéh. Nya kan? Ha. Abu Paya Pasi nan turi? Na tom neudeungoe? Ilôn saat nyoe lôn jak keunoe na Teungku Haji sidroe geulepat geutanyoe. Na Teungku Haji ka geujak woe sang bunoe geujak meurumpok ngon lôn. Rupanya sigoe lôn jak haji ngon geuhnyan. Ureuëng inoe. Hana tupat rumoh geuh saat nyoe meurumpok inan bak Abi. Ka geuceurita teuk tanyoe Teungku na meusapat di Arafah rujih geupeugah. Pat taturi teuma kan ramé-ramé. Ilôn watée nyan ngon Abu Paya Pasi, nyoe lôn ceurita keu Abu Paya Pasi beu. Watée kamoe beumalam di Mina ngon Abu Paya Pasi Teungku, cok tika leueng, sab lôn-leueng tika, tika plastik ata bloe Arab nyan, tika karet. Leueng ju duek Abu Paya Pasi duek inan. Lôn duek saja Abu Paya Pasi peugah dah haba ramé-ramé. Peugah haba geupeugah lé Abu kamoe duek deungoe lé kan. Teungoh-teungoh nyan kan, habéh nyan ureuëng nyan ka beudôh-beudôh lôn tinggai ngon Abu Paya Pasi inan. Rupanya geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat. Gét Abu, geucok tah lé Abu geupeuduek ju. Ha, geupeuduek tah meugeuéh tah ateueh tah. Siap geupeurubah droe ateueh tah. Bang geupet mata teungeut laju Abu meugrong-grong teungeut. Bèk, bèk kok-kok ya, bèk kok-kok uma ni. Ha, bèk. Rupanya bang geupet mata meugrong-grong ju teungeut Abu. Uma ya Allah, dan kulo kala na teumuka Abu, kok mangat ju teungeut geu. Lôn bayang lé lôn treb geubeudôh Abu. Rupanya hana trok meu-10 minét pih. Pruk geubeudôh Abu, jak tueng seumayang, jak seumayang lom. Nya, Abu teungeut kalau ureuëng saleh, hana trok meu-10 minét. Meulikot Abu lôn teh lé lôn. Meulôn pet mata, ku cukôp treb teungeut, geuthat treb iloding ilée, han seupaket rupanya. Rupanya plak teungeut, ban teungeut lôn hai mi meutuwah kon 10 minét. Igulong tika-tika hana jaga aku. Nya, meunyoe meunan ureuëng saleh nyan trok bak geuéh siat. Nya, ureuëng saleh. Nya, rupanya ureuëng saleh ureuëng nyang tuoh mempergunakan waktu. Nyang keudua, na ureuëng lam donya nyoe lheueh saleh geuboh nan, ha, ka ék tingkat keudua, salah. Ureuëng salah nan turi, nan turi ureuëng salah. Aci bèk tunyok-tunyok ateueh gob. Aci eu malam nyoe toh ureuëng salah. Kadang droe-droe teusalah. Ureuëng salah, ci neudeungoe. Tinggai seumayang desya rayeuk. Tapi tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt. Lôn ulang, lôn ulang. Nyoe bak dayah, bèk sampai enteuk kai peugah aliran sesat lôn. Ha, ipeugah nyoe ka sang Teungku Wahid ka rak Wahabi. Pane Wahabi lôn Wahab bapak aku. Tinggai seumayang desya rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca salah. Hana puasa desya rayeuk, tapi hana puasa kon punca salah. Hana boh jakeuet desya rayeuk, tapi hana boh jakeuet kon punca salah. Buka aurat desya rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi ureuëng meukat chip kon punca salah. Nyan nyang ka gura. Meunyoe meunan nyang teuh cit punca salah, punca salah nyang teuh tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Desya ubena desya, salah ubena salah, rupanya meusapat nyang keu bak tinggai beuet. Ureuëng hana beuet mandum salah. Nyoe kam pikiran dah ureuëng hana jak beuet. Wak woe Teungku. Hom nyoe, nak woe, nak woe nyoe. Peugah keu ureuëng beuet teuh. Meunyoe meunan desya geutanyoe, permasalahan ubena desya bak tinggai beuet. Tinggai seumayang na parah Teungku parah, tapi leubeh parah tinggai beuet. Maka bèk bangga geutanyoe aneuk geutanyoe kai seumayang hana jak beuet. Ladôm na ureuëng geupeuturi bak kamoe teungku-teungku dakwah, geutanyoe ramé ureuëng peuturi aneuk pula watée lajang jameun. Ya kan? Teuh tapiôh bak saboh rumoh, siap lewat aneuk geuh inan, siap meujileubab aneuk. Jak duek ladôm ureueng inong geupeugah bak teungku, "Teungku, nyoe sinyak lôn nyang dara, Teungku, 23 ka umu." Umat Teungku, lôn peugah bak droeneuh Teungku. Nyan cukôp leupie até lôn Teungku meutuwah, nyan jilbab hai Teungku meutuwah, hantom isuet Teungku. Iéh malam hana isuet jilbab. Hai Teungku, oh, nyan lôn peugah bak droeneuh, tahajud meusimalam hana tinggai keucuali halangan Teungku. Sabe-sabe Teungku poh 3 ka ibeudôh seumayang tahajud. Sigohlom suboh sunat fajar Teungku. Ah, lheueh suboh Teungku isambong ngon duha. Poh 11 barô iteubiet lam kama Teungku, oh. Hai Teungku meutuwah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ipuasa Teungku, oh, igob laén Seunen Hamèh ipuasa, jih Rabu, Rabu Seulasa ipuasa. Pat jak beuet, hana ibeuet Teungku, tamat SMP uroe jih ijak u Banda laju Teungku idéh, tamat SMA sambong kuliah bak IAIN Teungku ikuliah, hai Teungku, hana jak beuet, hana Teungku, teubak jak kuliah Teungku. Neujak lét ma neujak. Na gasa bahasa lôn. Ha, cit gasa. Nyang bahasa neujak lét ma neujak, artinya ma jih kon gobnyan kan? Ha, meunyoe jak lét ma payah geuplueng gobnyan, ilét lé aneuk geulikot. Artinya sadup lumbôi gobnyan ngon aneuk. Aneuk hana geujok bak beuet, adak ipuasa hana pre-pre, adak iseumayang hana pre-pre, adak jilbab hana ibuka, tapi mandum salah. Pakon? Aci tanyong bak gurèe tanyoe malam nyoe nyoe. Ha, ci tanyong bak ureueng dayah nyoe talôn peugah. Watèe talop kitab, siap talop kitab. Mulai Matan Takrib. Mulai Safinatun Najah beukeudeh ban tabuka, siap. Tamatan Takrib sampai kitab rayeuk-rayeuk. Watèe bab pertama adalah Kitabut Taharah. Ya kan? Kitabut Taharah. Lheueh Kitabut Taharah baru Kitabus Salah, baru seumayang, alheuh nyan baru watèe nyan puasa, baru zakeuet, baru Kitabun Nikah dan sebagainya. Keupeue bab pertama Kitabut Taharah? Ternyata taharah nyan meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, artinya hanjeuet talingkeue bak bab nyang keudua, hana sah seumbahyang. Meunyangkot seumayang ngon bab taharah. Nyan, ci neukalon mi, hana beutôi bak meusuci, reuloh seumayang. Hai. Nyoe lakèe meu'ah, tanyoe ka lheueh keu aneuk miet nyoe keu kamoe tuha. Ureueng agam, ci kalon ureueng agam, ci neu nyang teuh balèe, neu ju sigoe, ju meunan. Hana peue, nyang dosa teuh tapandang ngon nafsu, neukalon sigoe, meunan nyang raseuki neu. Ci neu kamoe-kamoe agam nyang lakoe-lakoe neu kan, taneu hi wajah geuh ceuria-ceuria, teuh taeu hi ruméh-ruméh, nyang taeu hi. Nyoe tapareksa ngon meusén, peunyakét beureutôh meusén. Ban tapareksa asam urat, lambung, darah mamèh, kolesterol, laén bak nyan puta teuma. Meunyoe saboh-saboh lam kawan nyang meuhi teugeureuhing, teungeut-teungeut, nyan tapareksa asam urat hana, nyang na asam mulut sagai. Babah geuh hana teupeue na. Ka? Ha, ci neukalon. Rupanya geutanyoe nyang ka tuha bu lakèe meu'ah. Keunong peunyakét, ban keunong peunyakét peulom tanyoe ka tuha. Watèe tatoh iék, nyoe lakèe meu'ah nyoe dari keuneuk miet payah tapeugah. Ka? I kamoe agam tatoh iék nyoe ureueng agam, ureueng inong hom ilôn hana lôn kalon. Maka kamoe agam tatoh iék geuyue, watèe lheueh ka habéh iék tatran bacut. Maka watèe tatran nyan geuyue geureuhem, geuyue beudehem-dehem. Bila peureulèe tabatuk-batuk bacut. Keupeue geuyue batuk? Keupeue geuyue geureuhem? Ngat habéh iteubiet iék. Ya, maka na ureueng tatoh iék sigoe-goe bak WC umum, meunan bak meuseujid, tadeungoe bloe radeh. Tapike peue keuneuk meulinggai geuh. Rab-rab roh tajak bantu geuh. Rupanya kon, nyan keuh geutran ngat habéh iék. Meusi hana habéh tatoh hai mi meutuwah, nyoe lakèe meu'ah contoh kamoe agam. Meunan siap aju habéh iék, siap tacok ié tarah, pram tarah, dudoe tapulop ju lé luweue crak tacrak, siap tapakèk taloe keu ieng, ban tateubiet hinan khuk batuk, khuk cret iteubiet saboh teuk. Itabot iteubiet saboh tijoh teuk. Teutap na peubuet nasi droeneuh. Najih. Adak ubé ôk pih teutap na, ka iteubiet lé luweue kolor geubé ôk teuk cret. Rupanya meunajih, geubeudôh geuseumayang ngon najih nyan, ék sah. Ha, ni. Hana beutôi bak meusuci. Nyoe meunyoe tapeugah ceurita nyoe lôn tuan kira han sép watèe. Kok jai ureuëng hana beutôi meusuci. Nyoe lakée meuáh droeneuh ureuëng inong. Teuneuk tui seumayang, teuneujak bak-bak undangan gob. Neujak jaoh-jaoh kadang ngon moto. Teutroh neupiôh bak-bak meuseujid. Siap meujeuleubaab neuh. Nyang jeuleubaab kan troh keunoe sampéng nyan. Ladôm muka atok deuh. Teugeutong seumayang, lakée meuáh nyang meunoe hai geuteun. Ha, geuteun ié. Siet geuteun. Geucok ié bak kran, dudoe geutipék bak muka. Pam! Pam! Pék geutarek. Hinoe sagai geutarek. Nyoe sampéng bak-bak mieng geuh hana keunong. Kok jai ureuëng lagée nyan mieu. Neupakék bajée arat droeneuh hai inong. Enteuk neusilak keunoe habéh ié. Enteuk neurah jaroe siet. Nyoe hana bulut trok bak singkée. Beudôh seumayang. Kok jai bateue seumayang mieu. Ureuëng agam beutôi bak tui seumayang, hana beutôi bak tông aurat. Nyang tumbon-tumbon bacut, nyang tumbon, lakée meuáh. Nyang tumbon. Geusok siluweue, siluweue li. Nyoe boh lakoe droeneuh, boh lakoe gob. Aci neukalon nyoe talôn peugah, keunong siluweue, siluweue li. Bajée, bajée bulat taku. Oh noe bajée éh keuieng. Ha, bajée nyan éh keuieng. Nyang keujeuet neueu meunyoe teungku-teungku, neuturi meunyoe nyang teungku, bajée panyang-panyang, ha, bajée kamoe teungku. Kon jih teungku. Ha, éh noe oh pha teuh. Nyoe rak likot lakée meuáh mi tutôp boh punggong. Nyan, tutôp boh punggong. Keupeue panyang bajée? Enteuk tarukuk seumayang. Allah, ban tarukuk, iék bajée. Allah, ka iék bajée. Meutarek ngon geuti iék bajée. Watée iék teungku mantong éh boh punggong. Ya, tapi meunyoe bajée pas éh keuieng, Allah ban geurukuk, iminah ju bajée keunoe, ka deuh uram keuieng geuh. Ha, geuh nyan geupakék iluweue-iluweue li. Nyang leubeh parah watée geusujud, Allahu Akbar, geusujud, bajée keudeh ulée treun. Iluweue meutarek u likot. Teuta-eu nyang lueng ikueh beko kan deuh watée. Habéh nyan meudoa lom, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn dan keuluwarga." Al-Fatihah. Si awak pukiek punggong u langét meudoa. Ya kan? Nyan talôn peugah? Ha, ci neu-eu deh. Ilôn rata lôn seumayang. Bak galon lôn seumayang, bak musala lôn seumayang. That nyoe mugreb, nyang pat bak meuseujid nyan lôn seumayang, nyang bak blang nyan. Ha. Lôn kalon nyang ureueng-ureueng moto-moto piôh nungku, nyang keu model nyan tu. Kop le nyan, nyang tumbon-tumbon seumayang ju punggong u langét, teuta-eu punggong, nyang putéh ék keu ta-eu nyang itam, ya Allah. Adak meuitam lôn ju meunan lagak cit nyoe bak na pulau-pulau Sumatera lom inan. Am tumpok-tumpok inan. Teuta-eu la ilaha illallah. Tanyoe nyang eu luwat. Ilôn ka talôn eu nyan tingat lôn, ya Allah. Ilôn sigoe barô ku-eu hai ku-eu. Paki peurumoh geuh tiep-tiep malam geuh. Hai, aneuk miet bèk karu watèe nyan, watèe nyan. Apa aneuk miet nyan? Nyan, aci neu-eu mi teutajak bak Dor Sumir keunan? Teutajak bak Dor Sumir, na tom neujak, jak bak Dor Sumir? Ah, teutajak bak Dor Sumir keunan, aneuk miet muda-muda nyang rhah Dor Sumir. Teuta-eu iseumprot, iduek itinggong iseumprot punggong honda tanyoe. Tanyoe ta-eu punggong jih. Tingat nyang paih nyang beuna seumprot saboh teuk lam punggong jih teuseumprot. Teutajak bak bengkel moto ipeugöt punggong moto tanyoe, punggong jih, punggong droe hana bereh. Meunyoe meunan ci neukalon, beutôi bak tueng ie seumayang. Hana beutôi bak tom aurat. Hana beutôi bak baca. Meunyoe meunan meurunoe Quran wajéb. Meurunoe tajwid wajéb. Itanyoe nyang bak dayah lakèe meu'ah, bèk sang-sang watèe ka taseujud seumeubeuet mahli ka paih that. Ho guru kah, neupeugah teuga ban namiet. Pai, bèk peugah. Yue treun di namiet. Neuyue treun keudeh, neupeutreun keudeh, neupasoe lam bilék, neukurong ju mandum. Ha, ha, keumah. Karu that. Ka, hai, aci deungoe lé lôn peugah. Makna jih ka lôn peuphèb ureueng seumeubeuet mahli, nyang abéh gura tanyoe mahli jeuet, Quran ka hana, hana jeuet. Iji bahasa Quran teungku saban lagèe bahasa Aceh nyang tapeuphom. Pakon saban lagèe bahasa Aceh? Eunteuk tapeuteubiet bahasa, ban laén cara peuteubiet, laén muphom. Hai, sidroe ureueng kan geumat ija, geumat pelak Honda, geucok geuuet pelak Honda. Tatanyong bak sidroe ureueng, bak ureueng peuuet pelak Honda nyan, peue neupeugöt? Geuseuôt, teungoh lôn uet pelak, teungoh lôn uet. Nyang meunyoe geukheun teungoh lôn uet, pat pelak Honda? Bak jaroe. Pat ija? Bak Teungoh lôn uet pelak Honda. Tatanyong lom sigoe teuk, peue neupeugét? Beutôi teuk, teungoh lôn uet pelak Honda. Teungoh lôn uet. Meunyoe teungoh lôn uet nyan pat pelak? Nyoe bak jaroe. Pelak-pelak ka labah. Nah, kan bek ôk bahasa uet ngon uet. Meunyoe meunan bahasa Quran, lagèe nyan ku. A ngon ain. A, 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 teuhah babah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhana rabbiyal Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Teutatri kan? Subhana rabbi, ha, jeuet keu teungku hai. Cukôp payah lagèe. Seumayang nyang geutueng Tuhan cit payah. Keucuali seumayang geuh tengok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, untung, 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 jok kau deh. Ihdinas siratal mustaqim. Uta makna jih. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang, siratal maknanya jalan, ngon sad. Itanyoe salah tabaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe siratan, ci lam kamus keupiting makna. Bieng. Jadi lam seumayang tengok, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Jadi buet lam seumayang lakèe-lakèe tunyok bieng nyang, isoe lé bieng kaya lét ma keujak lé. Di kamoe kapah lagèe nyoe sang mujak. Meunyoe teupat kiban cara tajak, musa muhu peue nyang na. Ngai teunak-teunak lé bieng macam ka sép udép. Nah, ni. Meunyoe hana beutôi, hana hai mi oh. Aci neukalon, tanyoe hana ileumèe ata haleue jeuet keu hareuem, neukôp yo tu. Watèe geupeugah lam kitab, minuman haram. Na deungoe nyan minuman haram? Puta lam kitab minuman haram. Arak dan tuak haram kan? Nyoe ie aqua nyoe? Halal. Aci neukalon, nyoe ie aqua haleue teungku, tapi salah-salah jeuet keu hareuem. Walaupun kon hareuem zati. Ha, kiban cara jeuet keu haleue ie aqua, neujak bak keudè gob, neukheun, dan neuduek. Hai, aqua saboh. Icok aqua ipeuduek inoe. Siap, rukok saboh. Dan neubayeue dudoe siap, lheueh neubayeue rukok. Rupanya ie aqua gob hana neubayeue, neucok hu neupeuplueng. Nyoe haleue peue hareuem? Ya, ie aqua jeuet keu hareuem. Peue ma arak ngon tuak. Tajép kupi gob saboh, i gob teungoh lalè lam keudè kupi nonton bola. Surah. Oh, itu nyang teungoh, nyang tak awa ju. Bèk tabayeue kupi gob, nyan haleue peue hareuem? Aci neueu boh contoh boh. Sidroe lakoe droeneuh geujak u laôt. Watèe geujak u laôt geukawé eungkôt, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok eungkôt, ikab eungkôt ubé boh putéh. Geupuwoe u rumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupeusieng lé peurumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya lheueh geutagun dumpeue pajoh, ban pajoh, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Pakon jeuet keu hareuem eungkôt nyan? Rupanya cara peusuci eungkôt salah. Eungkôt bak geupeusuci nyan meudarah-darah hana geutuoh peusuci. Geubloe manok, cara peusuci manok hana geutuoh. Rupanya mantong na darah-darah pajoh, sama dengan pajoh na najis. Pajoh najis kiban hukôm? Hareuem. Ya, dia kata haleue jeuet keu hareuem. Gara-gara hana ileumèe. Ka. Ci neukalon lom. Beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Pula padé haleue. Watèe ka meupadé, ka itimiet di boh padé mantong haleue, geukoh padé teungku haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Óh lheueh geupeubloe padé haleue, rupanya geucok péng nyang geujak bloe bajèe keu peurumoh haleue. Watèe lheueh geubloe bajèe keu peurumoh haleue, rupanya geupuwoe u rumoh, isôk lé peurumoh geuh, rupanya jeuet keu hareuem. Pakon hareuem? Nan tukon? Rupanya bajèe nyang geubloe lé lakoe bajèe puntông sapai. Bajèe gantung di miyueb teuôt. Abéh boh-boh putéh di ateueh gob, geuteubiet geuluwai geujak-jak, ieu lé gob dum. Ya, nyang putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Saban. Meunyoe meunan hareuem gara-gara ikalon lé gob, hareuem sôk bajèe nyan deupah aur lheueh teuhah aurat. Nyan. Bék ôk sagai neukalon. Phon-phon bunoe haleue óh ujong ka hareuem. Ureueng inong ci neukalon. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Ureueng inong lam seumayang nyang jeuet leumah meunurot tanyoe ilée, meunurot mazhab tanyoe Syafi'i, nyang jeuet leumah muka ngon paleuet jaroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Bateue. Pakon bateue? Aurat. Teuhah aurat lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe di luwa seumayang deuh aurat kiban huköm? Hareuem, nyo kan? Meunyoe meunan hai mi meutuwah, nyan tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang, kareuna nyan aurat. Meunyoe meunan ci neueu ureueng jak dakwah malam nyoe dum deuh tapak aki. Ayo droeneuh. Deuh ujong gaki neuh. Nyan aurat nyan. Sama dengan teuhah aurat dosa. Ya, nyan baru na nyang tarik-tarik ija krông, ka mulai culok ujong gaki lé ija krông. Mulai singoh. Eh, kenapa pusing? Biasalah, belum gajian. Loh, kan ada SPayLater, limit sampai dengan 50 juta, aktivasi mudah dan cepat, ada cicilan 0%. Boleh deh. Cobain aja. Pakai SPayLater lebih mudah, lebih cepat. Deungoe, ho droeneuh ureueng inong, mulai singoh. Bloe kaus aki mandum, teuh geuteubiet u luwa rumoh sôk kaus aki, boh jak beulanja ho nyang neujak, pakèk kaus aki. Bèk deuh ujong gaki. Deuh muka ngon paleuet jaroe ka jeuet, tapi bèk deuh lé ujong gaki. Deuh tapak gaki neuh. Dosa neuh, aurat. Mah hai teungku, lôn hana péng ngon bloe kaus aki, lakoe neuh tukang meu'en bola, peugah bak lakoe, "Sipatu cok droeneuh, kaus aki jok keu lôn." Supaya bèk dosa dalam udép, peubuet lah ugôb ikai. Ka? Ci neukalon mi, maka tanyoe nyoe lagèe haba tapeugah tanyoe, maka tapajoh ata hareuem. Hana teurasa bunoe. Tamita keudroe teuh, tapi hareuem bak tapajoh. Ya, tamita keudroe teuh, rupanya bak tasôk ka hareuem. Udép lé meulam hareuem teuh sabe, nyan keuh doa hana geutueng lé Allah. Nyang keujeuet ibadat tanyoe hai tem khusyuk nyan. Keunan sigoe-goe teuh tawoe malam-malam, teungoh-teungoh malam na hawa taneuk meuratéb sigoe. Keunan nyoe keuneuk ratéb malam nyoe beusimban sigoe. Dak basa nyoe keuneuk ratéb 1000. Reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tacok bak musabah, ban tamulai ka teungoh malam, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La, rupanya hana trok 15 goe ka layoe ju. Boh-boh musabah ijak u laén, ié teubèe teubiet keudroe. Pakon hai tem tanyoe bak ibadat treb-treb? Rupanya hai tem khusyuk lé. Tanyoe kon boh musabah ngon, barô han teungoh tanyoe boh anggor, boh salak, boh manok siteungoh matang. Ha, nyang peureulèe bèk teungeut sampoe beungoh nyan cit boh soh lom bak muka leubeh mantap lom. Ha, hai tem khusyuk ibadat. Hai, saboh ceurita lôn peugah habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun kan, ikheun bak mai, "Mak, nyoe pat ya. Neuidin keu lôn mak, lôn keumeung jak lam guha keudeh. Lôn keumeung jak tamong lam guha keudeh lam glé jéh mak, lôn keumeung ibadat, lôn keumeung uzlah." Artinya uzlah mengasingkan diri dari manusia. Lagèe tanyoe aneuk-aneuk guru-guru tanyoe keunan teuh ka toe Syakban tamong kaluet keunan. Tamong kaluet, nyang tamong kaluet lôb lam kama nyan sampoe 45 uroe ladôm. Nyang keupeue? Mengasingkan diri dengan manusia. Reuncana keuneuk peugah haba ngon Allah, bèk le ngon manusia. Rupanya aneuk muda nyan lagèe nyan ikheun bak mak, "Mak, neuidin keu lôn, mak. Lôn keumeung jak lam glé keudeh, lôn ka tamong lam guha." Gèt aneuk. Ibeudôh itamong di lam glé. Rupanya jiibadat hai mi 40 thon. 40 thon jiibadat lam guha hai tem khusyuk. Mak jih rumoh pih hai tem khusyuk-khusyuk. Nan tu'oh hai tem khusyuk. Kana ureueng seumayang meunoe hai tamong-tamong niet, na teuneuk. Na ureueng meunoe teuh seumayang, hai tamong-tamong niet. Teuh geudong geuhayôn jaroe lé phon. Lagèe ureueng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli fardal maghribi. Salasa rakaatin dakni imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Na nyang ka lheueh akbar sigoe. Allah, Allah, Allah. Ka lagèe awak teumuplah bak u nyan. Hai tem khusyuk-khusyuk. Ka 40 thon. Hai pike mi woe trok rumoh jak peugah bak mak. Hai mak. Puta ya. 40 thon ka lôn lam guha hai tem khusyuk ibadat. Pakon lé mak? Beutôi lé mak, ilôn bagi kah ya. Puta na neubi makanan nyang hareuem kadang nyang hana gèt keu lôn mak. Nyan keuh barô geuklik mak. Meugeuklik di mak, lah, aneuk meutuah bèk kapeugah lam keukan aneuk meutuah. Hantom kubi nyang hareuem keu kah aneuk meutuah, peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah aneuk meutuah. Hana kuat keureuja nyang keukan, hantom peureunah kupeungeut gob aneuk, buet ku kujak u blang meunyoe basa tanyoe inoe. Lam blang kumita raseuki aneuk meutuah. Watèe ujeuen irah lé ujeuen tatarek uroe su'um meugudong-gudong miteubiet saba rueng ku aneuk meutuah honda bak knalpot teubiet. Kumita raseuki nyang haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Bèk kapeugah nyang keukan aneuk. Seuôt aneuk kadang bapak mak. Bapak ka saboh profesi ngon lôn. Gobnyan ceumacah kèe seumula i likot. Hantom aneuk jak piôh nyang keukan. Ayah geuh peureunah uroe jih keuneuk ék keu geuchik sigoe lam gampông. Bak takue bajèe kumat kutarek bèk droeneuh keunan meuramah péng desa. Nyoe ceurita jameun, ceurita jameun Pak Geuchik. Man puta cit mak, cit mak ingat-ingat lé puta na nyang salah neubi keu lôn. Meugeupet mata mak. Pet mata mak. Rupanya teuingat laju. Meugeupeh deuk pak, Allah, hai aneuk meutuah. Ikat nyan bagah teuingat keuh. Pakon bagah teuingat? Karena dalam udeb geusigoe salah. Bagah teuingat. Itanyoe teutapet mata meugrok-grok sampai teungeut singoh hana teuingat-ingat. Salah mandum pun teuingat tu. Di ureueng inong nyan sigoe salah, oh, ma geupeh pak Allah, aneuk, ka teuingat ku. Puta mak. Lôn awai aneuk. Di gampông nyoe tukang magun. Kok mangat teuh kumagun, ithèe lôn magun rata, sana khanduri lôn ipupah yue magun. Bak siuroe aneuk meutuah ipak rumoh bak ujong gampông. Rumoh rakyat Aceh, geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Geuundang lôn geuyue magun. Rupanya teungoh kumagun aneuk meutuah. Kucok aweuek, kucawoe kuah. Bak kucawoe kuah nyan kurasa, kupeuduek kuah bak ujong aweuek kurasa. Rupanya teu'uet. Teu'uet kuah, hana kulakèe idin, padahai lôn ipupah inan. Hana kulakèe idin. Nyan sang aneuk meutuah. Meunyoe lagèe nyan, mak lakèe idin keudeh. Gèt aneuk meutuah, nyoe ka kujak aneuk meutuah. Patôt keu lôn-lôn han paih kuibadat. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. "Assalamualaikum!" Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun watèe neupeukawen aneuk neuh nyang neupupah bak lôn keunan." "Oh, nyoe ka teuingat lôn, ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum. Ma reuncana lôn meukawen droe lôn sigoe teuk." Meunoe, watèe lôn magun uroe jih bak droeneuh, watèe lôn cawoe kuah na, lôn rasa kuah bak ujong aweuek, lôn peuduek bak ujong aweuek lôn rasa, bak lôn rasa nyan teu'uet lôn, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. 40 thon ka aneuk lôn lam guha hana paih ibadat, pakon ka até lôn han tem teunang até lôn ibadat. Sang nyan peungaroh nyang keu lôn jak keunoe bak droeneuh lakèe idin ya. Kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek nyan neupeuidin. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit teungku. Geupéh-péh pat geukhém ureueng po rumoh, geutanyong lé ureueng nyan keupeue neukhém. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Alah hai cupo meutuah. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk nyan, watèe nyan droeneuh aweuek peuet boh gadôh, beulangong tanoh lhèe boh, hana meuho ayah, hana kabéh boco, trok bak seulungkée ipuwoe. Droeneuh kuah neurasa bak ujong aweuek neulakèe idin bak lôn, neuwoe keudeh ka lôn peuidin, neupeugah bak ureueng cok aweuek neupeuriksa lom. Gèt meunan, lôn beudôh lé woe, beudôh ureueng inong nyang gak woe. Tée geuwoe geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk meutuwah, gét, beudôh aneuk jak lam guha lom. Tée jak lam guha ibadat aneuk geuh, rupanya 3 malam lam guha teungku nyan keuh barô teurasa nikmat ibadat. Mangat ibadat. Rupanya di ureueng inong nyan pih ka mulai mangat ibadat. Beudôh aneuk woe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe barô mangat lôn ibadat, mak." Rupanya ata 3 malam kali nyoe beda ngon 40 thon nyang ka u likot. Rupanya gara-gara pajoh ata hareuem. Nyan, hai mi meutuwah, ci neupike keu geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe tajak bak khauri gob, i ureueng po rumoh lalée lam rumoh, geutanyoe lalée likot moh ata gob. Tée cayeng leumo di kamoe agam, tujoh awak cayeng leumo, kheun nyang ka BBO, keu si, peugah si, keu mi, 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 peugah mi, peugah mi. Si on dong, si on. Tujoh awak nyan siblah pha keudeh. Bak peugah mi, nyang kutho-kutho keu ureueng laén lom. Ha, nyang teungoh magun lagée abah nyan, tanyoe inong lagée abah nyan, ka boh mi BO lam rantang. Aneuk Siti woe baroe. I Banda, lhée awak nyan. Ka boh jih saboh rantang, si manok 10 krek. Boh iték masén ka boh lapan boh. Nyang si kaméng ka boh lam rantang BO. Ayah sakét ka 3 minggu, han ék makanan. Han ék geuh meunyoe tabloe, tacue pun han ék geuh. Watée puwoe lingkeue pageue lom. Pageue gob, geureubang musangkot rok-rok bak puwoe. Itanyong lé awak nyan, "Hai ho nyang kuat puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom." Na rencana gisa jak cok lom, geutak paléh akai geuh. Mata gob. Habéh rantang-rantang hana puwoe. Tapi nyoe kon ureueng inoe lôn peugah. Ideh jiôh, ideh langét. Alhamdulillah ureueng inoe hana lagée nyan. Saban ngon ureueng langét nyan cit. Ha, ni. Nya kan? Meunyoe meunan ci neuseumiké teuk ata-ata gob nyang pajoh nyan, pane haleue. Nyang tanyoe bak dayah lakée meu'ah. Na pulang dapu-dapu umum, tazkirah umum. Habéh ka bu-bu gob, teujak gob keunoe tapi tinggai. Hana lakée idin. Peugah-peugah nyan. Maka hai tem malém teutabeuet. Nya, meunan. Nyang peue nyang na tangon ju. Nyang bak dayah nyoe, nyang bak dayah nyoe lôn peugah nyang bak dayah. Itu luwa dayah, luwa dayah. Ladôm na nyang model akai, nyoe akai, akai. Ilôn ka seubab kali peulaku kée jameun nyoe kutingai ku. Habéh ubat igoe, trok ubat igoe icok. Icok teuk saruk ubat igoe laén mi pasoe teuk sabon nyan pasoe ekonomi u dalam. Itimong pasoe nyan, beudôh uet igoe roh, kupakon kamoe kuboh-kuboh babah ku. Ipeukhem lé awak nyan, peue ta ka neupeulaku nyan ipeugah, peue ta ekonomi pasoe dalam. That sakét até. Sampai uroe nyoe teuingat ku. Teuingat ku masalah nyan, ku ureueng na kutusoe. Bukai lé. Nya, meunan. Beugét-gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe cerita lom bunoe. Yang pertama manusia, yang kedua salah. Meunyoe meunan ureueng salah, ureueng hana beuet. Maka bahagia that aneuk tanyoe nyang na bak beuet. Nyoe meulayi malam nyoe hai mi meutuwah ci deungoe, lôn peuingat bak droeneuh beuna beuet mandum. Aneuk-aneuk muda beuna beuet. Hana mungken tajak lé u dayah, peue ta nyang hana mungken. Hai Teungku meusapat ngon aneuk ku malée, itanyoe kan nyang abéh gura meusapat ngon meulintée malée. Pakon hana neujak u meuseujid, beu-o ku na meulintée na yah tuan. Bak ibadat teuh meusapat ngon meulintée malée. Tapi teuh piala donya duek sampéng yah tuan hana malée. Di sampéng yah tuan lom. Bila peureulée khôb bak ulée yah tuan sigoe, kiban pak. Rak na droeneuh malam nyoe, kée rak Perancis nyan. Kée rak Argentina. Nya, rupanya dudoe ka talo Perancis talo. Nyan keu meulintée, pak talo droeneuh. Beutôi lé yah tuan. Dak talo Perancis nyan, bak khauri teutak ala Perancis. Watée bak keudée kupi, bak maksiet, han malée meusapat meulintée ngon yah tu. Tapi bak ibadat, peue malée teuh? Dak meudeh bak ibadat, beubangga meusapat ngon ayah tu. Lôn peugah ceurita lôn beu jeuet. Ilôn ban-ban lôn meukawen, phon. Lôn beudôh suboh lôn jak u meuseujid. I Kuala Idi nan. I Kuala Idi, meuseujid Kuala Idi. Meunan ipudeb tieb lôn beudôh lôn jak. Ban troh keunan ikalon lé awaknyan ilôn, "Oh, man Teungku." Iyue dong ju imum, lôn dong ju imum. Ban lôn dong imum, "Allahu Akbar." Abéh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah." Abéh seumayang. Ban lôn jingok blah nan, "Assalamualaikum." Ban lôn, ayah tuan lôn paih likot geudong. Kok pede lôn. Kutakat ju doa, ku panyang kubaca doa sabab na yah tuan ku. Al-Fatihah dudoe meuseulaweuet, sallallahu, awai lôn jok jaroe bak nyan. Kujok ju jaroe bak nyan. Rupanya yah tuan lôn pikop pede, geupreh bak pintoe meuseujid hana teubiet-teubiet. Ilôn ngah ngujot teubiet lé. Meukupura-pura teuk meudoa-doa, kuro kujeungeuk lé gayang-gayang geudong inan. Rupanya geupreh lôn. Ha, kupike lé kubeudôh kuteubiet ju. Geumat lôn bak carô geukheun lé yah tuan. Ya tajak kupi lé teungku. Umat. Bak keudè kupi geuba. Boh kupi saboh ba. Dua boh ba. Kupi pakai susu lom. Rupanya lôn duek sampéng nyan. Dua ju kamoe duek. Nyan. Dudoe sampoe beurangkajan asai lôn woe geuneuk pajoh bu, han geupajoh bu meunyoe hana ngon lôn. Nyan. Nyang meusti hana lôn pajoh bu ilôn malèe lôn, lôn pike kana ban baru-baru, tapi geukheun bak mak, hai, ta-eu teungku lé. Ha, pajoh bu sabang, saboh meja pajoh ngon yah tuan. Cerita-cerita kamoe. Nyan, meunan sampoe ka habéh umu geuh. Nyan, meunan tanyoe ngon yah tuan. Nyang meunyoe lagèe nyan tanyoe ngon ayah tuan, oh ma, na nyang meunyeusal ayah tuan, oh ma, teulah kucok jeulamé limong mayam. Dak kuteupeue nyang gratis satu Quran dibayar tunai. Bèk bak maksiet meusapat meulintèe ngon ayah tu, ayah tuan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ho ka trok cerita. Nyang keudua salah, nyang keulhèe manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue? Ureueng saloh nyan meunyoe bahasa abu, bahasa abi tanyoe dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe èk, dikeue teungku lagèe teungku, dilikot teungku lagèe apèk. Ureueng saloh teungku meunyoe geutamong lam meuseujid, uroe nyoe taat, singoh taeun. Teuh geumeuratéb meukeubah-keubah ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Al-Fatihah." Ban geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok. Ban geu-eu silop geukheun, "Op, meutuka." Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 400 ribèe, Swallow 10 meutuka. Igob meutuka Swallow ngon Swallow, lumboi 10 ngon lumboi 11 meutuka. Lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna saban. Ah, PCX ngon PCX, meunyoe putéh sama-sama putéh, nyan meutuka kheun. Moto Avanza ngon Avanza nyan meutuka, Innova ngon Innova, meunyoe Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe ngon Swallow, op, meutuka. Ileupah ngon Mirado, pam bak muka geutapèh. Ah, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan saleh, salah, saloh. Geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureueng, pat tanda tanyoe ureueng saleh malam nyoe. Igob thon barô itot meureucon malam nyoe. Igob thon barô iwet-wet taloe jalan malam nyoe. Itanyoe malam nyoe taduek ramé-ramé lam dayah, tapeurayeuk uroe lahé na. Ha, ci deungoe lôn peugah keu ceurita lahé Nabi bacut. Ha, nyoe bèk teuk, bèk teuk. Nyoe, enteuk, 2023 tapiôh. Nyoe mantong 2022. Sithon dakwah malam nyoe. Iroe ku ubit seuleumu udeb ku malam nyoe dakwah paling treb dakwah. Nyoe nyang habéh gura watèe kujak, idhot lé peurumoh ku i rumoh. Bang kuwoe singoh ikheun inoe hat neuwoe. 2022 neujak, 2023 baru neuwoe. Kai lé. Pun neujak sithon, barokon simalam dua malam ka neuwoe, nyoe sithon neujak baru neuwoe ke? Kok ya dia. Buka, deungoe ceurita lahé Nabi beu. Hai mi, malam lahé Nabi kan? Malam lahé Nabi. Teunang seungu seungab malam nyan. Meusaboh binatang hana meusu. Watèe lahé na, beda ngon lahé tanyoe. Watèe lahé tanyoe asèe meudroh yup mo. Ipakat asèe-asèe laén lom. Malam lahé Nabi ci deungoe, malam nyan teunang, seungu, seungab, angén hana leupie that, seu-uem hana seu-uem that. Tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that teungku? Le malaikat treun. Tanazzalul mala, nyoe rupanya ubena malaikat. Soh malaikat, trok bak malaikat mukarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Ubena malaikat meusidroe tan tinggai. Mandum geutreun u donya geujak peurayeuk uroe lahé na. Watée geutreun malaikat geubuka sayeuep. Donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Jin, iblih nyang ka iék u langét, han jeuet itreun meusaboh pih. Watée ineuk treun ikalon donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Itanyong lé jin, "Hai, peue ta keujadian?" Itanyong bak jin laén. Iseuôt lé jin laén, "Hom, hana tateupeue, bah hanjeuet tatreun." Rupanya maka watée lahé Nabi, ubena nabi watée lahé, hana ijak jin. Watée hana ijak jin, Teungku, nyang keujeuet lahé Nabi hana geuklik. Hana klik watée lahé Nabi. Pakon tanyoe watée lahé taklik, awai jak jin. Pakon aneuk tanyoe iklik? Seubab na jin nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Maka na tom neudeungoe droeneuh watée seupôt. Watée seupôt geuyue pulop aneuk miet lam rumoh. Geuyue tôb jeundela. Geuyue tôb pintoe. Meunyoe na ié lam drom geuyue tôb. Meusikulah raya Teungku hanjeuet tatôb paki, geuyue cok kayée sikrek. Bismillahirrahmanirrahim, geuyue linteung ateueh kulah. Pakon? Bék capo-capo lé jin. Rupanya na jin watée seupôt saboh nyang tukang jak-jak, jak wét-wét, nyang peukaru aneuk miet. Geuboh nan Ummi Sibyan. Ha, na nyang nan jin Ummi Sibyan. Kon Nisa Sabian. Ummi Sibyan, mak aneuk miet. Nyang keujeuet ibeudôh jin nyan ipeukaru, huap, iputa, icukéh aneuk miet tanyoe. Nyang keujeuet teuka teungoh malam teuk ka iklik, keunan aneuk miet iklik teungoh malam. Uwa, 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 taboh minyeuk kayée putéh kon, rupanya han tu'oh peugöt. Rupanya geubeudôh yah dudoe geurajah-rajah barô seungab aneuk miet. Rupanya ka ipeukaru lé jin nyan. Nah, ni. Nyang keujeuet aneuk miet watée seupôt geuyue pulop lam rumoh. Bék lé luwa inan. Ha, meunyoe bahasa ureuëng tuha jameun sama limong geuh. Ha, watée ka uroe mata uroe ka meumirah-mirah ineuk lôb mata uroe, han geubi meu'en lé aneuk miet di lu. Ha, ma uroe nyoe pakon hana lagée peukaru lé jin? Ui peukaru rumoh cit ka bak saboh rumoh jin mandum. Di tamong jin, hai teuh peukaru ma ngon aneuk sadum cit. Ha, rupanya nyang keujeuet watée lahé tanyoe neukalon klik. Itanyoe soe klik lé phon, aneuk miet klik, aneuk miet watée lahé neukalon klik kan? Uwa, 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 uwa. Maka iklok bak taloe pusat, bak pusat iklok lé jin. Nyang keujeuet watée lahé koh ju taloe pusat. Ya, mandum lagée nyang klik. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa, uwa. Awak Arab, uwa. Awak Inggris, uwa. Padahai bahasa laén-laén, tapi klik saban. Adak meudeh laén bahasa keu laén teuh taklik. Di ureuëng Aceh, uwa, uwa, awak Jawa piye riko, ojo ngono, piye riko, ojo ngono, tak keplak sisen kowe. Watée lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Bah lahé awak Inggris baru, "I love you, I love you." Tapi ternyata watée lahé tanyoe mandum uwa, kon aneuk miet mantong klik, mama klik. Awai klik ma ngon aneuk. Lahé aneuk miet lheueh suboh. Mai lheueh isya ka klik. Aduh. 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 Nyang meusina ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Alé, alé, ék kulét lagée-lagée, oh, sakét that, ék kulét. Nyan watée sakét. Meunan lheueh lahé, plak lheueh lahé tanyong lom, beutôi, lom, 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 lom. Mang geutanyong lé ureuëng, na ureuëng kheun lom-lom, inoe lhok seutui na. Padum boh sinyak ka lhée teungku. Inong ban lhée hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Padum boh sinyak peuet teungku agam ban peuet. Hawa ku inong ka hawa lom. Ah, padahai sakét-sakét that, kuk burak sakét, kuk sakét, melahirkan sakét that, sakét. Sakét that, alhamdulillah ya Allah, untông lôn kon inong ya Allah. Dak meuinong kuteumeung cit rasa. Ka? Teuma ureuëng inong nyoe bagaih tuwoe, Teungku. Ureuëng inong bagaih tuwoe, beusakét that bagaih tuwoe. Hana patéh? Akai tanyoe ureuëng inong paneuk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Paneuk akai. Man pat tanda ureuëng inong paneuk akai? Ha, sini contoh beuh, ureuëng inong paneuk akai. Itanyoe lheueh tameukawen meureumpok teuh lakoe, Teungku, lakoe brok akai. Kok brok akai lakoe? Keunan mi kan? Ureuëng inong keunan nyang brok akai lakoe kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang seuôt na, nyang keu nyan lakoe kan. Hai meunyoe lakoe gob pajan geu-eu mai kan. Peubuet teuh lom-lom lakoe gob ni. Ha, ka, sini kalon. Na ureueng agam brok that akai, ko hana ileumèe gaba nyan. Rupanya musém batèe incin baroesa ku. Teuh sibok-sibok batèe incin, ka sigaga sapo teuh nyang sibok baroesa, nyang sibok ngon ureueng inong keu pot putéh nyan. Iteuh nyang sibok ngon bungong, ureueng agam sibok ngon batèe incin. Beudôh ureueng agam sineuk meugeujak bloe teuh batèe incin, ubé raya batèe incin, u that raya batèe. Lhèe 2 juta geubloe, ubé raya batèe. Solar. Batèe solar, ipeugah lé awak sah solar. Geusôk ju batèe ubé raya. Geuwoe u rumoh bak meupaké ngon peurumoh, geutumbok teuh peurumoh. Puam geutumbok. Watèe geutumbok bak muka geutumbok. Teukeunong ureueng inong sayang, teukeunong meuputa-puta, puam reubah. Geutumbok ngon solar, nangko iteubiet Pertamax. Buam, buam reubah. Man tanyoe inong geutumbok ngon batèe nyan. Peue tanyoe man, kan lhèe boh irama taklik. Nyang irama phôn ju, irama Bayati Suri nyan. Kreueh that irama. Ha, ma paét tatarek irama nyang tapi-tapi. Ha, na meu-15 menit, nyang barô tuka irama barô. Nyang barô irama. Nyang barô irama sinto blah bau. Teuh ka poh 12 watèe, nyang barô irama burông klik bak jrat. Rupanya hai mi meutuah nyan lakoe lheueh poh peurumoh malam nyan, nyan ka jeuet mita galon ju. Keudeh bak SPBU ya, éh bak galon, na musala, na murot-murot keudroe. Nah, éh bak meulasah nyan na woe rumoh ju. Ha, na meulhèe uroe barô woe rumoh. Ka hana meuho jak lé lakoe ka deuk. Péng-péng hana lé ka abéh bloe-bloe bu, nyang ka woe rumoh. Ban woe rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh. Peugah kupi dua aneuk." Nyan ureueng inong teuingat keu mantong nyan. Geuseuôt lé peurumoh. "Iya, ipi, iya, iya." Poh gak ge poh bui. Nyan teuingat geuh. Tapi na meu-15 uroe lheueh nyan, ha, kheun lakoe, "Hai, yak tajak Alie Putéh jak pajoh bakso, yak." "Yak teuh." Aneuk ka tuwoe keuh? Nyan barô boh budak ju, nyang bak itumbok nyang biru nyan beuteubai bacut boh. Nyan barô bak bakso beuranak jih. Bakso beuranak, bakso gajah, nyang inan ju meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok tamèh. Toh neupeugah tamèh solar. Ureueng inong bagah tu. Tanyoe inong nyan, até leumoh tanyoe. Nyang watèe rumoh beungèh keu aneuk, puta takheun bak aneuk, "Kajak papu keudeh ka teuh ka mita ma keu laén, ka teubiet lam rumoh nyoe kajak lét ma keuh." Ibeudôh aneuk ipasoe ijai jalang tah kacok peue nyang na beu abéh ka peuteubiet. Udah siap iteubiet idong bak binéh jalan nyan meutabloe. Apa kau kejak na? Apa jak? Bunoe neuyue jak. Tuanku. Ha, kan? Rupanya kan, peue lé keuneuk peugah ka tuwoe ku. Ah, neueu tanyoe watèe lahé klik. Ma klik, aduh, aduh, aduh. Ladôm na ureueng inong gèt bacut nyang na agama, nya watèe nyan keuh barô teuingat keu mak. Mak, aduh, mak. Nya, barô teuingat keu alah mak tanyoe gak akai. Mak bak ulèe geuduek geusuk-geusuk. Untoh na geukheun lé mak, watèe karab lagèe nyoe barô teuka barô ka hôi lôn, mak, mak, teupanen roh nyan na ka hôi lôn. Ladôm watèe nyan teuingat keu nya, watèe ka sakét teuingat keu Allah, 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 Allah. Ya, rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Itanyoe meunyoe seunang sabe-sabe han teuingat keu Allah. Keu jeuet geubi bala, tanyoe sering geubi bala keu ureueng Aceh, ngat teuingat keu Allah. Hai, tabloe moto Pajero Sport saboh. Yum moto 600 juta meusi. Na neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport barô saboh. Taneuk jak u Banda Aceh malam nyoe, atau uroe tajak u Banda Aceh, tapeuék teuk. Ha, tapeuék ureuëng-ureuëng chik tu dalam, ureuëng tuha likot tayue duek. Moto barô Teungku bèe wangi luar biasa, bali semprot bèe wangi mantong. Pudeb moto. Pudeb AC. Leupie nyang meusab-sab keudeh lagèe takengon. Ahli nyan beurangkat, ureuëng lam moto ka peunoh. Ibeudôh supir, Teungku, ipudeb musik lam moto teungoh ijak. Ui, balap moto ipudeb musik. Ha, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tsh, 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 tung, tudung, tudung, tung, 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 tsh. Nyan teungoh imeusu musik nyan na ureuëng meuratéb, pat takeuwöb. Boh meusabah bak kaca pion ijak, uku supir itampa lé supir, keudeh jak. Teungoh peutimang su musik, tung, tudung, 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 tung, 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 tsh. Pajan barô meuratéb, teuret lam lhok. Geurubum barô ban teumpat moto, "La ilaha illallah." Barô kheun bèk tajam that. Ya, ni rupanya watèe ka meugeurubum barô la ilaha illallah. Geutanyoe ka meunan kan? Tanyoe meunan. Nyoe siap, teuh neu-eu teuh ka teunang-teunang udeb. Nyan tuha keu Allah. Peugah geulanteue sigoe-goe Tuhan. Pum! Geulanteue. Nyan nyang teungku-teungku, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Teungku-teungku, mai tanyoe kan teungku. Tum! Ka peulalé TV! Barô teuingat keu TV. HP ka peulalé. Keu HP teuingat. Ban ka geumpa, geumpa. Mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya, nyoe nyang na iman cit ka teuingat keu Allah. Itu nyang tuha-tuha ban, geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk miet dara-dara, siap, cok joh HP tuléh bak HP nyan. Geumpa. Mata teuh HP tapi. Preh ureuëng komen. Dudoe komen lé ureuëng, "Pat geumpa?" Alu jamok. Na ureuëng komen, "Alu jamok tong alu pijét ah." Kan alu jamok, alu putéh. Man jamok nyan hana maté-maté. Nyai tanyong ilée. Ha kan? Rayeuk geumpa 4,5. Pusat jih pat? Pusat jih Banda Aceh. Pusat ideh pruet inoe raya geumpa. Baru teuingat keu Allah. Maka kheun ureuëng tuha jameun meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyoe brat geumpa, brat, neu-eu teuh tsunami. Teuh tsunami kon brat geumpa, mandum meuratéb. Di Banda Aceh ureuëng watée geumpa nyan, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Nyan ureuëng Islam. Cina, Cina i peunayong, that ramé ngon iplueng cit. Sira iplueng Cina i meuratéb cit. I ureuëng tanyoe, "La ilaha illallah, la ilaha," awak Cina, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Mulai ma keulai. Ha, buka. Ho ka trok cerita lé, hana meuho lé, ya. Ka. Rupanya tanyoe mak tanyoe geuklik, aneuk teulahé klik. Nyang gura na mak bidan, mak bidan pih klik. Di mak bidan pih geukheun, "Bèk ka klik lé mandum na. Ilong nyoe ka klik mandum hana kukeureuja." Na mak tuan, mak tuan klik. Aneuk teulahé aneuk tanyoe, beda ngon lahé Nabi. Lahé aneuk tanyoe mak bidan klik, geukheun lé mak bidan. Ilong pih bèk klik mandum hana kukeureuja. Na mak tuan, di mak tuan pih geukutuk-kutuk bak ulèe, meulintèe. Aneuk ka kheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, bèk ka klik lé aneuk meutuah. Lakoe keu-20 goe ka kutelepon hana icok HP lé, kai meukawen laén. Ureueng inong nyan tapeugah. Mangat tacok aka peuet tujoh tatimbak bak aki geusadum sakét. Ya kan? Ya kan? Itanyoe nyang bèk lakoe meukawen lah. Nyang keu nyang jeuet, meuzina jeuet. Meucewek jeuet, mabök bisa kumaafkan. Ha, meunyoe mabök jeuet, dumpu jeuet, nyang bèk sipeue meukawen laén. Alah, inong pungo. Bukai lé. Meunyoe meunan tanyoe sineuk mandum klik. Nyang habéh gura malam nyan ijak asèe-asèe klik teulahé tanyoe. Ijak burông, burông-burông iklik. I burông lé lheueh mugreb ju sitan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue kaklik?" Itu burông nyoe kiban taklik, agen chip ka lahé lom. Tapi teulahé Nabi hana klik. Sebab sakét that, melahirkan sakét. Droeneuh patéh sakét peue han? Ureueng agam. Ureueng inong peue han patéh lé geurasa. Sakét that ureueng agam eu, aci neueu keunoe ureueng agam. Nyoe lakée meu'ah mi beuh, nyoe lôn peugah cit. Keupeue lôn peugah nyoe? Supaya aneuk ngat teuingat keu ureueng chik, lakoe ngat teuingat keu peurumoh. Jeuet mi kan? Jeuet lôn peugah kan? Hai ureueng agam eu keunoe eu. Ureueng inong keudeh eu keudeh. Keudeh tunong keudeh eu. Ka. Hai ureueng agam. Watée lahé plak, lahé geutanyoe, syab lahé aneuk geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe lahé bak Polindes, mi kan? Watée lahé bak Polindes, ka icok aneuk tanyoe itimang nyoe kan? Nyoe kan? Keupeue itimang? Peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk miet? Watée itimang 4 kilo, 3 kilo siteungoh, nyang sehat 5 kilo. Na mi nyang 5 kilo? Na kan? Na. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun geupeugah, "Ikah Wahid nyan, teulahé keu 4 kilo siteungoh." Beuet raya keuh. Nya, geukheun, rupanya 4 kilo siteungoh. Tabayang teuk. Masya Allah. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe 4 kilo siteungoh. Peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk tanyoe teungku. Nam, limong, peuet, ci neubayang teuk meunyoe 4, 4 kilo mantong, kop jrai. Keunoe neu, ho ureueng agam. Nyoe ié aqua nyoe. Nyoe na ié dalam, nyoe binoe raya, nyoe na 1 kilo nyoe. Na, hana, nyoe binoe hana 1 kilo, 0,5 kilo na. Hana lôn tuan rasa dak na lhèe ôn, lhèe ôn ubenoe raya. Aci neubayang ureueng agam, meunyoe tanyoe tatoh ék ubenoe teubiet. Ho tajak. Hase tatoh inoe, ilok teuntui, u Malaya payah talingkeue. Trok keudeh itimbak ngon laser. Ipanco lé barô brui teubiet. Ka tanyong bak dokto Malaysia, "Berapa, Pak Dokter?" Ijaweueb dokto, "20 juta saja, 20 juta." Uroe teuthon, "La ilaha illallah, Pak Dokter, ék 20 juta, bu 20 ribèe bajôh." Ujeuen meuhai yum ék ngon yum bu. Ikheun dokto Malaysia kali ukeue neupajoh ék nyang meuhai ngon teubiet bu nyang murah. Nyoe binoe ék lakée meu'ah neuku nyoe ubé sakét, nyoe meunyoe teubiet, nyang habéh sakét sikhan iteubiet. Iteubiet sikhan ahli nyan, u dalam hai tamong, u luwa hai teubiet. Nyan meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan meunyoe tatoh binoe ék bak babah daka, bak irigasi deungku cit neubayang. Terét lam ié lam babah daka, plum, ibeudôh ié watèe jeuet rah muka meunan. Nyoe meunyoe binoe ék iteubiet puta tapeugah bak Tuhan. Nyoe binoe ék teungku nyoe tamumat bak jeundela tatran, reuloh jeundela. Ya. Ya kan? Ié mata ka abéh, ék ka lheueh teubiet. Nyoe kon peugah keu dajeue teungku, ngat teuingat aneuk, aneuk, ngat teuingat keu ma. Sakét that ma keu bak peulahé geutanyoe. Ho droeneuh ureueng agam beuteuingat keu peurumoh neuh. Jareueng that mi, ureueng agam nyang teuingat lagèe ilôn peugah nyan. Ubena ureueng agam nyang ka trok malam nyoe nyang na teuingat keu lôn sidroe. Sakét that, ilôn meupeurasaan ureueng, lôn leumbut ureueng, baper. Ka, nyoe bit ai, sakét that mi. Maka ureueng inong ci neueu teuk 5 kilo, 4 kilo geupeulahé, meunyoe seumpat keumbeu 5 kilo dua boh, 10 kilo saboh raga eungkot teuga peulahé. Beuteuingat keu jasa ureueng chik, beuteuingat keu jasa peurumoh ureueng agam. Hék that bak ipeulahé aneuk-aneuk tanyoe. Itanyoe takheun lé tiep ai ka peulahé lom beuh, ukeue lom beuh, lom beuh. Itu oi peurumoh dak meujeuet buet droe, neumubuet lé droe nanti gaga. Sakét that. Bukai lé, ci na eu. Nyan bak geupeulahé, maka sakét that. Rupanya Aminah ka geupeulahé Nabi tanyoe hana lagèe nyan. Nya. Rupanya Nabi geutanyoe hana peususah ureueng chik. Itanyoe nyang abéh gura ban lahé ka tapeususah ureueng chik, nyang abéh gura sampoe maté mantong peususah ureueng. Ka han ék tapeuseunang paleng ubeuet bèk peususah, nyan tugaih tanyoe. Han ék tapeuseunang ureueng chik, bèk peususah sagai ka jeuet. Nya, meunan. Rupanya watèe lahé Nabi tanyoe teungku siap malam lahé Nabi ci deungoe. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Soe bidan malam nyan? حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet. Pat deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Bak Google lah. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Peue Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Arak 2023 meuta ka kai sot droeneuh. Trok Asiah malam nyan. Hai, ci deungoe bèk uteuk. Lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi tanyoe teuh lahé, manfaat geupeugah Teungku lam kitab Majlisus Saniyah. Teuh lahé Nabi teucrup lahé. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumalu, meunyoe deuh keumaluan umat hana, ni, maka lahé Nabi teucrup lagèe ureueng seumayang. Pakon Nabi lahé lagèe ureueng seumayang? Tanda Nabi neuba, ulèe Nabi meutangah u langèt. Meutangah meunyoe basa tanyoe peue kheun meujangak? Ha, beuet ulèe keudéh. Keupeue? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Watèe teuhah babah Nabi teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi tanyoe ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka geutanyoe taingat keu lahé, tameuho dah. Nyan tujuan tapeugöt peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat keu Nabi ban lahé, kareuna Nabi ban lahé teuingat keu geuta, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan mandum tanyoe roh geukheun Nabi. Neubeudôh Asiah malam nyan neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watèe geubeuet, geubeuet meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet? Andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah bak Asiah, "Asiah, bèk tacok sinyak lôn meunan, bèk tabeuet sinyak lôn meunan. Nyan pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut, tabalot sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot Nabi tanyoe. Óh lheueh geubalot, barô geubeuet, ban geukalon lé Asiah. Masya Allah. Ya wiladatan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Di lahé Nabi hana meulabô ngon, hana meusineuk darah. Di lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé, pih hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapeuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé, tapi nyoe darah jai that-that." Peuék ié saboh tima, oh han sép saboh tima nyoe ka teubiet darah batèe, that teuk darah kayèe kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram meureumpok lom nyoe ubé kaca aqua, aneuk miet han sép buleuen jiteubiet. Meukarat jiteubiet neukalon Piala Donya ka habéh. Teulahé Nabi hana meulabô ngon darah. Yoh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan, artinya Nabi tanyoe pih ka lheueh, pakon ka lheueh sunat. Meunyoe gohlom sunat, payah sunat lé ureueng. Meunyoe sunat lé ureueng, ka ié cit keumaluan Nabi. Ya, kajeuet Nabi watèe lahé ka lheueh khatan. Ban geumat bèe wangi luar biasa. Cukôp hayeue bèe wangi Nabi tanyoe. Meujeureulah meucahaya. Nyang aneh malam nyan na bak kayèe ka maté, teubiet bungöng imuboh geutat jai. Bak kayèe maté imuboh. Na krueng nyang hantom tho malam nyan ka tho. Na krueng nyang hantom na ié malam nyan ka peunoh ié. Rupanya meubalek suasana ngon wab lahé na. Abdul Muthalib, nèk Nabi tanyoe teungoh geuduek bak Ka'bah ngku. Teungoh geuduek, rupanya geukalon situasi, teungoh geuduek-duek, tum sigoe. Bum lé. Puta tum bum. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé reubah patong. Rupanya Lata, Uzza, Hubal, Manat, 360 boh patong, anco mandum malam nyan. Nyan, meuatrek-atrek Abdul Muthalib. Geuatrek Abdul Muthalib geukalon angén tan, geumpa, han puta lé keujadian. Bak meuatrek meusadeue bak bintéh ka meusadeue Abdul Muthalib teungoh geumeusadeue, teungoh geukalon geukeureuléng sidroe geuh, rupanya meumeusu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Geugeusuek. Pat babah keuh ka meusu. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu. Peue jeuet malam nyoe ka meusu. Teungoh geugusuk-gusuk, kai meusu saboh sagoe teuk. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, hai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau, kheun Tuhan, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot Abdul Muthalib, ka dua boh sagoe meusu, geumat lom geugusuk lom. Eh, kok ka meusu? Baroekon hana hantom ka meusu, pat babah keuh? Teungoh geugusuk-gusuk nyan, kai meusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ka lom geumat lom, eh. Ka lhèe boh sagoe meusu. Geujeungok lé Abdul Muthalib bak sagoe keupeuet, i kah peue kapreh. Rupanya sagoe keupeuet meusu lom. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi lahé Ka'bah imeusu. Dia lahé na tanyoe geuntot di teubiet. Meukeujeuet kring di dia. Rupanya watèe lahé Nabi, malaikat ka trok keunan, geukalon lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupangkai Nabi tanyoe, geutingku Nabi tanyoe, ho geuba lé Nabi tanyoe lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupeuék keudeh u angkasa. Nan deungoe mi? Bèk uteuk, bèk uteuk. Ha, nyoe ka, nyoe insya Allah ka 2023. Ka. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa keudeh lam awan. Keupeue? Geujak peugah lé malaikat bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruek-kupruek sayeuep, jibalek-balek di angkasa. Seunang até wab lahé na. Nyan keuh janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat geuba u langét lom ka lheueh. Geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba Nabi u laôt, jak keumaweng kot? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Peubuet cit? Jak peugah lé malaikat bak asoe laôt, "Eungkot! Binatang nyang na lam laôt beurangkapeue, keurungkong, meunyoe basa tanyoe udeueng peue nyang na, hai! Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Nyoe ubena eungkot jiteumeugom mandum, ubena asoe laôt, jue ie laôt. Galak seunang até wab lahé na. Nyang keujeuet Nabi ka treb ka ipreh lé binatang. Makhluk lam donya ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon Nabi Muhammad tapeulahé, taperingati uroe lahé? Pakon ulama taperingati uroe meuninggai?" Aci jaweueb sigoe. Pakon Nabi Muhammad taperingati uroe lahé? Pakon ulama nyang taperingati hul abon nyan uroe meuning? Oh, ya, hana sabat. Nabi Muhammad gohlom lahé ka tateupeue göt. Di ulama watée lahé hana tateupeue göt. Pajan tateupeue göt? Oh, lheueh meuling. Dalam perjalanan udeb nyang gét sampai meuninggai, maka taperingati uroe meuninggai. Watée lahé na tateupeue geuh nyang gét? Na tateupeue geuh nyang jeuet keu ulama? Hana, saban geuh lahé tanyoe jih, tanyoe tapike watée lahé jeuet keu ulama, rupanya jeuet keu u groh. Jeuet keu u riek dia. Ya, rupanya, ya. Rupanya Nabi tanyoe Teungku cit ka ipreh-preh. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang lam uteuen lé malaikat, "Wahai lat batat, kayée batée, cangguek purée, tiek angsa peue nyang na, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, mandum sujud, nyang hana sujud bui ngon asée. Ha, bui ngon asée hana sujud, nyan laén partai dua boh. Peue tanda? Bahwa tanda lahé Nabi hana mandum galak seunang ureuëng keu lahé na. Watée buleuen Maulud nyoe na ureuëng mandum seunang keu lahé Nabi? Hana. Asai ka Maulud ka na akun, akun bodong meunyoe bahasa awak meu'en Facebook, meu'en nyan ka na akun bodong saboh, ka tuléh-tuléh bid'ah. Asai Maulud Nabi ka bid'ah. Padahai bid'ah lam donya nyoe kon Maulud mantong, kok jai bid'ah laén, tapi keu bid'ah laén hana teuingat, nyang na teuingat sagai keu lahé na, beungéh keu lahé Nabi. Ya. Padahai meunoe mi, hai. Makna bid'ah kan? Ha, tikheun keu bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Di awaknyan keu nyan sabe-sabe ya pai. Awak nyang kon lagée geutanyoe kan? Ha, setiap bid'ah itu sesat, sesat itu dalam nuraka. Peue ta lé bid'ah nyan? Bid'ah sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh na, ipeugah teuk Maulud na geupeubuet Nabi. Ha, pane nyoe meunan? Meunoe tanyoe cit lôn peurunoe malam nyoe jak mangat muphom tanyoe, tanyoe hana beuet meunoe ju muphom. Hai. Ubena buet Nabi mandum gét. Nyan apa ya? Cit deungoe teuka teuk lôn ulang. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi ubena buet gét hana.